tua ia tama ia fatalo fatu sa bola tu pele ia vi ia le tua fa pena na tato to ia uli mai foi nei tula wa mai foi se tato filo inga te ile tato te mafuta no le upo le tua praise God fa tai foi tama wa tai na mai alo o to se fua ile ngata ile le o lalo nei tinga te fatava di ia foi tama wa fa pena na tato wa uli mai nei tula ia oina iwi mutatalu tato te uli mai nei tula praise God ia o te ale tula ono ila fiafi mola sa ya te matou nei Brisbane Australia me lo fa penana watu e forta to fa sala watu sao ilungo pengo so tainga ia po live stream fa ilungo le Facebook ia le tele na ta o inisio ta to tangata sa mo le up your falling ia ulungo le Facebook ia praise God ia luinga ia vom talanga di ia le li ave ia lo nei tangata fa tauba ai fa fo i masuyo so mato ministry renga te ilea ina ia fa penao na avatu ese upu fa malosi e renga te ilea ia me fa tau fa al pokame lo fa penao na fa wa wina pe ai afi o sata tasi ia pe avi ia le tua ia pe auli atu le sa male sa ia le winga ia fa talanga al pokame o fa penao na fa ngoinga o le get right with God praise God ia te longona se taimi ia ona paila ia le ia ilanga e toa telefoni si o lo fa pena ona fisining ia ile mafufal po le ale winga le na upu le get right with God praise the Lord ia eta to tele ianga fo tato por club ia tato anga mo i lumo le tua e fa pena ona fa maula lo yo tato loto to le yo tato loto i lumo le li ngata fo ile ia au tato fa me fa longo ile tua ile ngata fa me fa longo ile tua o le te pataula i ile me o lo fa pena ona anga ia fina ngalo tato tua e se mal mata mo fie la ngata ngata lava yo le tua na te sila fia lo na tua ele ngata fo ile ilea o le tua na te sila fia ina on ngata ele o se me ala fa pena ona fo nei pole famnatu ya te tato le tu maletu o le tangata i o le tua na te ilola na tu iluma o le tua. Ele se mea whale le se ilonga yenka ngā kawhkoa whawhoringa lea. Ele ngata i lea se ilonga tumu se mea whakwa whawhoringa la ia lea. Le ai, po le iai o tangata, po le iai o tangata. Na te iloala na tu iluma o le tua. Le afo se mea o lo whapena o na whawholaua na iai o le aso o na tiute o le alama. E o fwe ari forfolaina o le upo o le li. Ia po le anga fo inga ruenga po le alaba se me o le te whaia e mua sikle council le tua e mua anga ilu molo na tua ma whapena o na whamaulalo le loto ilu molo na tua e tapa ele fina ngalo lo na tua ina ia whapena o na taita ina saunga le mu ele ngatar taita ina saunga le mu o le wholaunga a ia whapena o na tatala le loto ma le mawhawhau a whale anganga e tu ina mai le tua le poto ma le ata mai ia mai se fo le loa ia wa fo le fa fo la wina o le aso ile mea ma le mea ia o tiute ia lo fa pena o le finga ia praise God o te ngata na o le tua i lumo le tua ele ngata fo ile ilea ia se tulo wa ni se tato ele kaufa masangia o e se longa ke alu fo ali le fa kainga ia nga ile lotu ia le nga o ni se tato on le lotu ele fa pea se ilonga e fai mai al fai au e kuma runga yo ta pena lu tangata le ai au kele ya la usul ka ko kai me ke ala usul taia o le taimina la te lo le ya o ele la ya ngatu yo maftanga o ele la ya nga ile lotu o ele la ya ngatu me lo poto o ya usum tu fa vini le tino ke wiso e ka penga ko kai mi ngalu tangata o lo loto la ilu mo le tu o taimina e o ia ke me au le o la balaba ke fa malu ila lo vai se tulo o lo loto la ilu mo le tu ina tu ilu mo le tu tama la la se me o le anga tu yai la se mete ngalu mai yai la se upu te feta lai mai yai ona na fa ngana ina le ngatelina la wa tu pot va tu le bi nga ya te oi al fi fa lo longo fo i po le al me o la te feta lai mai yai la fa na la ke alu la makua e ka pena ai lor ko nga me foi le kokoso ka ko vai o ala mai mo le tua ka ro foi ka ko wa e te rua tula i o e te rua tu e ki kau
le whātonuina lo tangata. A o le pa o mea wha ili ma wha pēnao ngā so solo me le kalesia le ke kūse kunimangu. Se tulo wā le ke kūse kunimangu le ke ngofu kakalo. Ta talo ia ina e ke kau kūsa pe le via kalo nisi whaenga a o oe o tangata o le tua. Ngai kūkō i ngā mai te talo e wha pēnao ke pa kaula e koe tangata i ati oe. O le sa o ngā leo le mafuanga le ntato mai le lotu. E le ngata te talo mo leo le atula i le upu. Ta talo mo le au fai pese, ta talo mo i la tōro pa pēnao na taina mea whaini, ta talo mo le ngaso solo mo i le ekalesia a. E le ngata i fui le a, ta talo fui ai to tono o le mea wha pēnao, na sau sauina le mano le toto i Yesu, no whaanga o lo wha pēnao na whai e le sau ninga a. O le tangata na o le tua, e ke arua kuala le ke on fire, e wha pēnao ngā whawhero ai mai o le tangata le oli lo roto, ma wha pēnao na, ai se alanga o le sau tonga, kua whapena na tuina mai o le tātou atua. Se la vai ia ngā whawhori. O war ka whao ka ko kirisiam. Ala tātou anga i lumo le tua. Whapena na tātou tā pārwhina ngalo le tua, ele ngā te ilea o le whamaulalo e whao tātou loto. Whato e se ia te ia. Le ase mea ngasa se ele wholaunga. Le ase mea sa whapena o ngā kungaru e lo loto moro mawhawha. O luma o le tua. Praise God. Ele te mea le mwhai tātou tala noa tangata. Wa ambakan kau le inka ngā kai trustinga ngi yonga po. Aulu mo le tua. Kuinga tu ia te ia, le trust o lo loto. Praise the Almighty God. Ia alfa taile lo tātou tua, ia la tātou anga ilu mo le tua se talo. Si tia o tātou loto, ia le ngā te ileo tātou whato tua. Ia la wha leo ina tātou talo ilu mo le tua. A wafo ila matale ina tātou Paul Kalame. Tātou wifo matalo. Tamale li e fo ia te oe. Mafatu mawina ia te oe le vi inga. Praise God. Paftai te lelo mātou atua mo le nei tu la o tu e au lia mai e mātou. Maua ila manoe whapenao na to tuli e o mātou loto inu mo la ufio. Fato ese atu ia te oe ta mai so mātou se. Ma se mea ua mātou so le whaia. E leo vi iai oe lo mātou atua e le ngata i lea. O le angasala lo avea ma wapupuni o i mātou ma oe. Whamangalo la ufio ia te mātou whamon Ta lepe se ina le li lalo nei olo nei pa o mātou wati ai. Ina ia whapena ona punitia ai pe mātou te la lafi ai no mātou atua mai la wafio ari mea mātou ngofi e ati le sila whanga oilo mātou atua. Whamaulalo ta mā whato ese la wafio whamangalo mai ati mātou lau whanau se loto tuli whato ese i ati oi. Whamangalo lo mātou atua whamolmole. Sau ina mātou le mano lo toto Yesu. Tu nātu i mātou uma i ate oi. Ngata i lele amatele ina ne Paul Kalame ngalwe ina se yo ilo na whai wina. Mātou te le mawhaia se mea pia unua malau fio. E mawhaia o na mātou whaia o se whale. E tū le whale lo mātou atua. Ai au noa ma oe le ari e whai fua ne ngā ruenga. E le eiso na winga. Mai le eiso na taunu unga o iai. Ai wana le whai o le di ingo i mātou. Au lo de whapenao na sulu atua i ate oe. Au noma oe, mātou te le mawhaia le li. O oe o le mātou malua papa. O oe o le mātou olopuni matanga. O oe o le tantā i ate mātou. E le ngata i lea, laua fio o le whaia onga. O oe le li e te whamatala loto. O laua fio te talaina ni sosia ma le matanga o fio o la upu. E utu fia i mātou le li. Ni ia laua fio. E angatu i mātou i ate oe ngā lala i la upu moni. Ngā lala i ate oe keriso i Yesu. E surfa i atu i ate oe le li. Lo mātou surfa inga lo mātou atua. E malua i mātou i ate oe. Lord fa mole. Tai i ate i mātou le meolo i ailo manuia. Tai i ate i mātou le meolo i ailo saurton. Tai i ate i mātou fa mole le meolo fa pena ona. I aile upu moni oe lo mātou atua. Ina ia whanga i ate i mātou. Ia whapena ona whainu mia i ate mātou. Ina ia whaea ea o mātou uru tama. Ma te pataula i ate oele pupula i o mātou mātou whalengang. Talaia i o mātou loto. E whaatanga ila o fio whamulmul. Bi ia oelo mātou atua. O aninga ruenga to i lalo whaina le li o laulang. E manolo suafa keris o Yesu e talepe. Ma whalea o ngaina. Bi ia oelo mātou atua. Hallelujah Lord. Ia ilo whau mana whamulmul lunga i ate mātou. Whau ina mātou whalongo. Le ngata i lea, le whapulaina le li i o mata, o mātou loto.
ina yo matou te pataula I le meo lo fa pena ne fa nganga bo matou lo manuia lo matou tua ele o fa inga o se vi inga o se tas ele fia tau ai se tas au le vi inga ya te oe le ngata I lea au le fa ai na o la o fio tama vi ia oe lo matou tua le ia lo matou matai oi matou ne ya te oe fa manuia la o fio so se tasi o maua ne fa salonga lo matou tua le ngata ia te la to tonu la to afiafe a fa yo tonu fa fenga luenga tama fa manuia ia te la to mo la to fa fenga luenga bi ia oe le no lo matou tua tapa sa oe le matou folanga o ani aso to toe lo matou tua se yo o lava ile aso e fa ma na vaina ai e la o fio matou ngaluenga tau tai ia te matou bi ia oe lo matou tua tama o le talo le mtu atu ila o fio ala tu ia te oe ke riso Yesu e ole mabala awa tuai amene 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 di ia le tua vi ia le li ia fatalo fatu sa mole tu pele nei tu la fiafi ia o le fiafi ia te matou ia pole nei fo itu la o le aso la lava ba ngole aso e mau merta to fa salonga ia vi ia le tua fatalo fa felo ia tu ia te o tou ia fa pena na bo bon fatalo fatu ai fo ina yo tatu tu sina tamama tu mana tina matua praise God te lava se meu e mau merta to fa salonga ia fa pena fatalo fa felo ia tu ia te o tou malava ele suafa man malor tatu ni faolo ke riso Yesu e ngata I foi lea ia fatalo fatu ai fo ina yo tatu matua tamau tina ngata I leo usum tu fa fine ia taina ne fo ina yalo mafanau fa bonia le tu ela to mai boanga ia le ngata I foi lea ia fa fonga anga mai foi ia le tua ele fa ngolo ina foi sunga I fa fianga fa tua mno falo ai fatalo fatu po klame ia te oto te lama se me mau mai ia tatu fa salanga ia le tua ma lol fatas mai fo ia ma bon ba wina fo ia ne po klame praise God ia o fea lava se me lo fa pena ona e nga fa morta o suino le pu vai o ia la te faia marsa o loto I du mo le tua la ngore au nga le tua o tangata o fa pena ona taita ina ile nga pa ia o le tua tangata wa fa na fo wina ya ke riso Yesu tangata o fa pena ona fa tua ya te e gata fo leo la matau yola ngatete ana ila na upu praise God ia ele ngata fo ile a taita ina fo yo le lafu mamoi yola matatau I le tua ona o fa pe atula ile malo arfina malo tau praise God ia tama ia o fa fo se me o fa pe na fa fartulu ia ai la sunga fartua mno falo ia o le ngaluenga le tua praise God ia fa pe na fa talo fa to ia te o to malava ele suafa man malo tatu li faolo ke riso Yesu ia le ngata vo ile ia fa kalo fa ko foi I pa anga masani o tatu por klame praise God ia o viewers for your tatu por klame fatalo fa tu ia te o to ia le ngata vo ile ia o followers for your tatu por klame ia a fai foi wa faulo mai moa mai ile nei tu la fiafi ia o te fatalo fa to atu ai ia te o to malava praise God ile suafa man malo alo tatu li faola o ke riso Yesu praise God ia o fatalo fa na mo tatu ia o akol wa ku lis fa kalofa ia fatalo fa tu ia te o to malava o ba o maria tatu fa salonga mai tu e faul nei lo langi ia pon nei fo ke lope ia se tu lo wa langor me muale o le va o ko kili e vale longa fa mai li si va ngai fa ka falo la ia le fa mai li si va ngai la poko lo la ia o le ala fa ia finga unga fi mo meo finga wa inga ia I le tula fa mai si e ma fola lo la ia e fa mai sole le ai e ka di oli o lo langi ka lo fa ia ka ko praise the almighty God ia le fa taile le tua ia ka o ko le upo le tua o le upo le tua ia o ye ngi sio mea o fa pe nga fa pinge fa mau ai ia le mele ia ta to lo langi ia ki nga la ngai ba ia ko lo langi nga ngai ke fi nga wa ta lo fa ia ta tu ia ai la fa ta lo fa tu le la ma e se tu lo wa fa ta lo fa tu ia tai ai ono ia lo fa pe nan fa ta lo fa mai America sabo praise God ia o tala ngona ia ai wo to le fiafi ne o to stona
ia te ngona ia lo tapena foi o tou wa foi fenga tapo inga taiao pe apule lo fa le tua au dia te jola mas malos praise God ia le ngata foi le ia fatalo fatoi foi tina ia peka ia o fa penao na mai mo mai foi mai siamani ia manisho na tina le ngata foi le ia o nisi foi o la to ma o marta to fa salunga mai o America Samoa ia la fatalo fatu foi ia la to ma o marta to fa salunga mai tonu America Bona se fatalo fatoi foi ia fau o fa penao na pasia tu lunga lon swafa fa malulu tu foi inisho o to o fa penao na mabela lo tu lunga o to swafa ia le tua ia le ngata foi lea ia o fatalo fatoi foi ia o to ma o merta to fa salunga ele tonu la bo nei Australia praise God bona se ai nisi foi ona I tamali I foi o so tato tunu ngata foi lea ia ona tamama na tina ia le tua ia le ngata foi lea ia fatalo fatoi foi ia o to mala bo ma o me vertato po klame mai New Zealand ele ngata lunga North Island fa pe foi South Island ia lo fa pe na ma o mai foi ia tato fa salonga ia le tua ia ma so tato tunu pelo Samoa ia fatalo fatoi ia o to le ngata foi lea ia inisi fa pe na fatalo fa mai foi tono South Africa o nisi foi tele fatalo fa mai tono Canada fatalo fatoi ia o to ai le ngata foi lea o tonu Alaska fatalo fatu ai le ngata lea inisi fa pe na fatalo fa mai Hawaii fatalo fatoi ia o to ele ngata foi lea ia manisho moto al vas Pacifica ia manisi foi o continenta te tele foi o nela langi ia praise God ia le ngata foi lea ia se fatalo fatoi foi tonu o mato ministry o le Christ Crucified Ministry fatalo fatu ia ula latea au fa pena na mau mai funta to fa salonga ia fatalo fatu foi ia pona marina ia lo fa pena na mau merta to fa salonga mai o ACT ia fatalo fatu foi ia malanga ia o fa pena na mafuta mai foi nei tula praise God ia so mato ministry or Christ Crucified Ministries ia fatalo fatu le sunga fa fenga ia Isaia ia marfatua foi ia ainga ia no falo ia le ngata ilea ia maftanga foi male auso ila loi berpone praise God fatalo fatoi le sunga fa fenga ngata foi le ia fatalo fatoi foi le sunga ile le awao ia lance ia marfatua foi ia luce ia male maftanga foi ia male auso ai oi au kilani New Zealand praise God fatalo fatoi le sunga le awao ia le ngata foi le ia fatalo fatoi foi le sunga ti akono ya fele ia fa pe foi so fatua ya roof ia fa manuia atulo waso soifua ia te oi foi alto fine ia por fatua foi ya roof fa manuia le tua ilo waso soifua ia fa popo le tua nisi tausanga stele ia wa foi le tau tuaina foi o lo finangalo praise God ia le ngata foi le ia mano falo ia man maftanga male auso Samoa ia le tua ia tama ia le ngata foi lea ia o seu mato ministry foi ilunga nei Brisbane i Australia ia le tua ia o le winga ia fam talanga ile o se vi inga o mato ngati o mato ngata fatauva tato uma fatauva e o nei ngalo ia te tato ile fatauva le tua praise the Almighty God ele fatauva le tua Samoa le tunu pele ele fatauva le tua ele ngatala ele tawaso le tua ele tutuli fo ile tua ya alfa taila le ilo tato tua fatalo fatu ya ula latea yo lo fa pena na mai mo mai o Logan City o lisi fai kule amato praise God evi ele tua yele ya alfa taila le ya tama saili so manuia Lalu ingat fam talangar sa ilo so manuia anga ile malo le tua. Ole encouragement le apor fam malo si le tele no tawalanga ina ile ngata na wa u ya manisi fo yo au na le tua eu foi te tono so mato ministry fa pe na fang na ia ile nei lava tau longo a fai ole to vine na tenga lue ai la te moli mawina lai o lai lo nganga fa fanga lo nganga mai moli mawina o tangata o le tua o lo fa pena no lo fa fsanga finawi le tua fingawi ai leli fingawi nga yo fa pena na tato u fale o moli malo le tua a lo fa ile o nga le tua na te mafuta fa pena o na
fanga lo wola fale nganga langa yau yele upoleli fambai afa pena na vatua ato melele uma bo ila to o lo fa pena na o ta wina o to upole tu o lo fanga ina o to wola fale nganga alo lo fa o ngale tu o le la to taimi fa banoina o le sacrifice nga o la to wolanga ia awa fo ile fanga ina le la fuma moya le tu ku baula yele nga o winga la fa mtalanga langa ole bala aule ole tua ile o langa ole tangata o tatou la ese uma tatou bala awina ile fai fe au uma tatou e ke longo fie oi e ke alwa ko ke kula i fo ile le lunga ia onga o fai mai le tule e ke longo fie oi e te ruatu e te longo fie ele o so bala winga o se fai fe au na e ko se e la ile la no mai maro lo le langa o le tu sa o ale langa ile fai fe au uma tatou ele o tatou umo ni awa ele o tatou umo ni apuskolo ele o tatou umo ni perfecta ele o tatou umo ni fai evangelia ele o tatou umo ni ti akono ele o tatou umo ni ke oloa ele o kako umo ni fai lo kusi e o ia e kasi le kingo e ese o nga ku kingo ese folo nga faka moenga ese lo nga fa o ngainga al matango fiela le engalue inga ile nganga e tasi al tawale ya te tato malmalama ile bala awale tua yo tato wolanga le ngata fuila ile no ta yo tato loto ine fa pena no fuina atu ile tua le tele na fa inisho tato se wo fio folo wola ile tua ngeki kongolelo yo angi ko fio fo yo no ngeki kongolelo ela al taimi ni so tato se lo ngaki alu le lotu o ngai fa pela ile o fia fa ngalo wola moleli ai ngalo ya tato le yo kongo ka ko ai yo kongo ai ngalu e fo ile tua e fa pena na o I etele na fata mo e mai e ma fa fa lele ai le ola au no tangata e fa fa lele mai tono lo na ai nga fo yo lo sa ili mai ile tua le fa ma o ni o lo loto tono lo ai o le mela na ko e alu le o ngali upole tua e alua e ko e fo I mai ko kongo ai a fai ke le mafai onga e kausi lau ainga ia la fa pe fela nga o mafai nga e kausi le kalesia le tua o le me foi la nga e pola pui e foi la le upo le tua langa le upo le tua e pola pui la nga lafu mamoi inga ia awange ia o sofa ia nge ke wa ingi feki le lafu mamoi le tua ia mankuala ka ko ia ka urola ingi feki ia ingi feki mai nga fa ma le nga ka nga ki mai mo me ngai uku fiki fo ia ia ele ngai kama vai ngai inseki voi ke o ngai kingo le la fuma moi fatalo fatu ia le apai sopo ia lo fa pena na mau mertato fasalo nga mai o mtabai yo se tasi foi la nei o afu o tangata foi ese tulo ia le tele na sila fia foi inisio o to tamari foi o se tato tunu ia tama ia lo fa pena telefona fa nga solo fo ia na Paul Kalame fo ai lungo al Facebook ia o tanga te fi fa tu solo ia mo moli me manga fi au ia tu tonu ia fa manga me o fo ia ngai au mai tonu ina ia le tu fa talo fa tu ai mi ate o tama nei tula la fiafi praise God ele ngatal na ese malo na taua le pui mai le lafu mamoi le ngata ile nga ru inga fo ia ele leo mamoi o lana mtafa yoi ile tule ale pola pui inga le lafu mamoi ya liu mai lo la le tula le o tato ngata o ka ko le lafu mamoi le ni praise God ia nga ru ngala le tato fai e pola pui le lafu mamoi le li awange infeki mo me o se le ngata ile ia fai keke mai mo me ngai mangu fi ai fo ie ke wo spa ia lafu mamoi ia nga whakama ia le o soifu o le lafu mamoi al me pito sili la le na taua ia te tatou praise God o le man malama o le tangata ilona mala wina ilumo le tua langa le mele wengi soka ko kile ongi soka ko e fise e mo me o ko finga maululunga ai te lola tala ia te oe e se mar matango fi o ngeila le kaimi ke kamo e se le title ngai lunga ia te oe e o foi e tia e te me e se le title pasta mai e tia ngau saula ia le ukui fa kasi male la fuma boy wa o le mamoi le tua tangata le au tafa le mamoi tangata le au tafa le mamoi
e ke me fe ma be se kofi mai runga ya te oi ai se ala nga wa makanga separate e se mai ai oi mai le lafu ma moi na nga le kupo e kongo lo kun mele o mela le tupu ni so tato ale kau kau war nga ka kere fi pi e o gafa pale kau kau war nga ka a fa yor nga ka kele lo e ke kuku ai e kele lo ai ma kele ka ko fa o lainga mele o nga ruenga tato tanga ta fa o lainga o le labe ino le nganga o lai le lo al mem kau kia le e o ya ka ko nga ka fa o lainga lai le lo e ko ngore kalisia a o langa mai le tuala nga ili fole le ko kafi se le pefure ko ko o nga ka ko ke mori mawinga le ko kele o ka nga ka fa o lainga le ka waso e ko i lo le fa pe o fa o lainga wa pula ma ka fa le nga ai e mo enga e fa le longa le ka waso fa le nga al fa taila le tua ma nga upula nga upo le tua e fa pe nga o mai e su e ya i lungo tato loto e fa pe nga o sabe o ka ko fi le bule ia o over relax ka ko lau ka ngo ko i lo ku fa o lainga e le time fa pe nan fa mai fa punga tanga mai so le se o we ki kuskusilima ma o we ki fa msingo ya ai mai le ai e lo se fa msingo mas kuskusilima a o ka ko mal malama ka kianga le upo le tua e se mal matango fi o so sia mal manui o le upo le li o le upula le tua e fa pena na au mai e fa bangoto tonu ya te tato a o langa lu inga le upo le tua te tonu ya te tato e pupula inga tato mate kilia inga ka ko vai o la vai la ele fa ilong kanga kala vai ele nga tala na ele ai fitfili la fa longo asia langa o la vai la ke pa kaula isa o ile li la fa mai moala o ile li me au nga pupula na ye yo tato mata se tulo le ngatala na alme fa pe nga tun ina nga yela fa longo fa ko a o se au makapa fa yo me shela la kupu mai o fa mele tu a se o makama nanga la fa longo e be se la fa longo ba ko me se be se la fa longo man nanga yala ba ko me valea e fa longo e ba ko me valea e so nga pula ya ka ro fa ya ka ko ale winga la from talanga langa o mele o kele nga afia ini so tacho mta o ne fia fio cristiano le ala ba fa o winga a o langa be ese la taito si elunga ya te tato nga saula ia le e kuila loi e makuale loa ka nga kapo ai oi po o se foi feau ai vai le tarnoa tanga te tarnoa ya te oi eles ka nga kai le fia fa ka lo fa ya ki oi e ki kilo maulalo ya te oi ka nga ka fa o inga lo ka ngo ko eles ka nga kai la ko ke le fia lo oi aisha langa you are nothing in vai ya la to alme ko sini la lenga mali a boli mauro eskangaka sau valo oi malo so foi lo sunga al fa nga pasta o ama yo na ke ia la sui a 4 kilo li si vai au ka ngaka wa pe wa ko le los mi ku ku yo ka fa le ngaka nga yo se far tu os foi fiau ka ngale la ku ku i le los far ku os foi fiau o mali lo me ya ka ku a fai foi la ele o eskangaka ka u foi le ni ku ku yo ka fa ai lolo o os kanga ka foi le mali ele o ka ko lolo os kanga ka u foi o so le babe anga sui fam galanga o se malo soi fua malo ole ya ko malo foi ko le bongo ku yo ka fai kere fa malo bole fale longa bole me ka waso fale anga ngola ye ngi so ka ko ele nga ta foi la nga al pula le ka ko pula nga e mo wa church mental le vai fako amal malamala yele te metal no ba yele tangata kalango bolor kanga ke fa alongo kucho chepe familia le leo le ya cha familia foringa ya le kom faye ka uso a makalonga o fe ke kamal e so e akulo o yor kanga ka fa pisigi vo le ke yala yele u fia wo mai ka lo fa ya ka o nga kulo kanga ka that is the nature of man le ku kingo le meanga le ka waso to te lo nisho tato ele ngata foi le na al ko kele la ngi so ka ko vale le foi fe au mai ma wa kofi wo foi kele le ma wa lungo sol fangua nge ki ai foi mai ka woso mai la lo ma sol fangua le nga ka ngai ma wa lunga kele le ape fa ngai ke bangali wa pe wa ko lu fonga fale nga ke sa fa i mai ai
a mai mo ka nga ka ya o pe o le mai mo le tua le ai ele te me ke fa penga nga o so mai i lalo sau le levo tangata a ola ke me ke sau le levo tangata e se mo le fa ngo finga approach o e tangata mo fa penga o nga fanga le tatala tu le loto tangata ya ti oi ngisho kako e sa vani mo lo fa fiau solo mama o lo si ba ele ole ese la ole si ba nga o nga o ka mo fai fole le refrain ese pe ka fai escape ese mai male upole tu le ai langa o mal malamba le ato tu langa le I'm not worthy e ko ya ka for nga ka le why because of the title la ai o le title la le o polo kai la wa vea ba va pupungi o tangata male ka nga ka le o nga approach tangata le au ka nga ka o mai e ma wa ko fi ko ele la ko responsibility o le ale responsibility o le o ka winga mal edifying o le body of Christ a wangalo ko kele o ngisho ka ko mbanga yo ila le kele nga ku ngalu e sina ngalo ko kele mafape nga o na tinga ilo torto tele wangalo le aposkolo la nga bala winga le winga o ko finga o le keki e ya wangalo le perfecta se kuro wa ia ko finga o le keki e ya wangalo le fai evangelia long ko finga ngalo le fai feau long ko finga ngalo le awao langa ko finga e o ele ki a kongo wangalo ya ia long ko finga e sawa ele fufongo le ekalesia e sawa ele ke woloa e o mai ai fai a onga sa e o mai a worship leaders wangalo ya te lato le lato to finga ko kele yo ngisho ila kongi o lesu e vi inga ila to o for popularity our mele for hundreds and hundreds of times e popula ya umaka imengi au melange yo le fa au mai ele tu le experience through the journey with God ele te me mai mo mai ngisho o to fa pisimo kwa ele kiki kele le ai o kele mai lo ka le al fa staile ile tua ua mafai ona fa nga ina ile tua lo wola au le o te talabo le ala se malo si o ko koi lo kalabo le ya abatu uma ile tua ile ngatala ile o afo nia so tutoi al mele tupune ya titato asawa ile kule ba ko kakela kiki e igno kaika kakela kiki e kele alan kilo ya ko kelo ngaka mo me fai fe au makukua foi va pe ai o fai fe au ya o kele experience o ya le experience ile kala mo foi le yetia experience ile mo leva nga fauling waleva nga lue kongo e kalesi o le experience nga kilo nga ye ai fa fer kai nga le tu ba me ale fa mo ai le tu anga faila o kelela le experience la me le nga le kala ngo ila le truth la me le nga sisengi ma ye ko kelo kangaka la me le o nga le sabe u i lunga le filemu la me le nga le ingo ye le tu al mka ukia nga me o telefo ya tu la le tu vo le tu le ma le tu le even me myself ke vai como fai ru mo le tu praise God ale winga la from talanga langa le ka ko yo mai nga I le winga fa sidio like aki le amtanga la le me get right with God langa o I o lo fa penga o nga bilingi ai ma fo fa o risko ke le nga tele na o la ngo fo fa ko ulu ma fo fa o ris yo anga me o lo sa o ile li fa mai ko get right with God langa le upu fa penga nga to ina ile tu tono loto mafu angala na le nga fa ngo inga po kalamel nei ele nga tala po kalamel ne markelo kai me fa penga na for ile upu le tua we have to get right with God why na le tua nga ke sila fia ingo tato loto o mea umala e fa penga ona fo ina e fa penga nga fa konko wala umma ba ya ele tua langa yele me foile le ya tato like for la vale li like fa pea o ele okay uma me uma e au ga ko ke ia ba ko ai bam o pole tu au ko ai le ya ka ikale o pole li ia e ke ia la maka i ka runga nga ko ke pa ka ula ia ko lo la ile le tu lo pisuri sa ia pe foi la fatalo fatu sem lo lomo ta jo ia leva pe na ona au ba e foi runga ia le tu la na o malo sin maka I kupe o gisi ai te lola tala ya te oi we have to get right with God tau te lea we have to be on the same side as God ke pa kaula I le tua
Ele ngata pe pese ka ko nga ile tua ma va au nga ile tua ma kala ngoa ile tua. Ai au ya te tato malama ile tua le ka bua ia tato. Nisho ka ko e ke call upon the name of God. Call upon the name of the Lord. E ke le malama ai. O me tau tia la le o le mea langa o le kala ngoa le o kirisiango. A le mea la le o le fa ke pa ye le li o me ka ukia le mea. Ai ka mo le strip away le title mai ngai lunga ya ke we. That is the humbleness of your heart. And then come down to the level of the flock of God. Nga e saura ia lea ma e koe kakango ma se e koe babai. Ma e koe ke pakaulai. Ma e koe kiukilo le lafu mamoe a le tua. Nga e vai e la ia le meo la ma fakia le lafu mamoe. Nisho kako wo whenga kanga kako iloa. Wai langa kele o iska nga ka le lafu mamoe. O lai pretend ala ko meo lai fai. And you are so blinded e ke leo iloa. Le meo lai kopu. Wai langa sua malie meo lo la o mai ate tatou onga o ko finga wa poloka wa avea baba pungi o ka koma le lafu mamoe manga ia me ka o le malwali i ate tatou praise God masi e larto inga tulanga foi la lea se ingo foi ai la marfarkua ia o kafa au mai le favivi au mai a upu foi le kalesia vanga le peswengi ia lunga foi le ka lo fai a kako o le mea la le kupu ia tatou ngai koe ke pakaula ila ia le o le mea la kupu mai la loi lau koe whamkala pi a te oe tala nei kele i o mea ka ke aluanga iai e au mai le wha alu i mo meo whaife au seki la ia le lau lau whaife au ngai koe mai moala ia le serving ai servanga iai tangata nei asi alanga lai aveanga iai le la ko respect wai la ngai ke pakaula i ka ngaka o au ngange ia le tua au mai ela ia leo melelei uma. A ole masangi leo wa o nga ye ka ko. Wo uma nga sa fai leo foi fea i o mai ma wa kofi ma ko inga ai ko soya engar ko kelo ka nga ko e kalesia. Lai pisi uma ko o fai fe au ka u fa pe nga fai le mea ma le mea ai ila ila ko ko ngofo le mai ko kanga ia nga ye. Ko kele i o ngisho la ko o lai fai le ko ngā mea fo i lele. E leo fai ai lumo le tua. A lai fai o ngole alwa ainga o mato tangata. Le ku lea fai fa le leile mea lea fai fa le leile mea. E le manga o ngā se mea pe pa o vale se mea. A ia fai mea uma inga ia fa pe ngā o ngā. Ka ule lei ai mea tato o lo fai. Ai fa le longa ile ale distance se o le lafu ma moi. Mai la tō ne o so kolo au ngā le tua. Ai koe fo i mea ilalu. Mea ka ole au ngā le tua i le ngufu. Ele sau inga ia whapenga o ngā serve mai e tangata. Ia le winga ia whamtalanga ke leo ngisho kaimi. Mai la pafango i kia. O kene mga masia pafango i kia. O ke kua i lunga o alu kua ni sinka karongo i ko ofu furu o lima whaksori o mai ka kua ai whakas. Ele mga ia au le ai mai lumo o ale feo ai soro o kua i o mai ka kua ai whakas. E la liska mi fa le ngofo ka ke ngofo la yo loko le malingi lo le tangi le loto. Asia le moli mawina atu o I saka kaunga keda uma fa kasi I. Ko e fa kasi ma fa penga nga fa so I le lofo le tua malanga le leio le tua le mafu anga le nga poko I. Praise God. Awa ngalo mai ati tatou ia nga yo nga vaenga nga. Atawana ati tatou. We have to get right with God. All I can get right is tato male tua. Kau ke fiolinga le humbleness o tato loto wai langa e humble le tua tato loto. Praise God. Liele really ya bi ya tama. Sa bola tu no pele sembolo na taua. Au ila le ke le fa maka ye le tua. Ile to tele onisho e tato we fa pena ona tato fa olaina. Wangalo ya te tato. Le ngaka ile wangalo ya te tatou ia le purpose of God in our lives is to seek and to save the lost. Le reach out inga ia whapenga nga la vea I maritanga to leta waso fa le nganga. Inga ia kala ia le upo le li ele whapenga la reach. Ele whapenga le open air. Na kuwela ia le lunga nga kurupule la airu mai ka mea wha ili paungar kei me whapenga nga o e ka koe perform. No. E o ile kai mi fo alele e ele kai mi ele kilo langa o lisho kako e makua
pungikia ako mea uma pela ku falangilangi aku ro ko finga nga ia wa o le pasta o le loku le wa o le apaso e se fa o kai I am a man of God ke rola kala ia ki o uma mukari fi kala ngosi siawe la ngale ko sa wa o ko kala ai mai oi kalo fa ia ka ko wa ma ke le si vai e la si vai nga bak fa sa nga i o kamanga Tangale, makuale lo apo i kai. Kukuala ia le nga ia karangoa ke o fa I am a man of God. O I'm an assistant pastor, I'm a pastor of this church. Ai ka ki fa longo ko karangoa. Makua ngamula pisi ia karangoa. Ia ke ia la ia lo karangoa. Ai ke ia vai me fa so ko le opo le li ia. Ke lo ko fisi. Ai o pona ke nkusi fa ko. Ia langa ke le fisi ni mai le kunga. Paul mele nga sa we kala if mo ol fa au le mele mal mele I without at all le ke pa kaula ia nga ile tule le reason nga se e mai mo fo mai au ka kalo fa ia ka ko al mela nga le tupu ni so tato wal marie la le le la fa makala nga ngile ya ko kele yo me fa pe nga i vai chai ba o mo so ko rua or ko kene la ka ngaka ele lo o se foi fea eu foi la i so ko rua la ko kele lo la ki kilo pe ya o kanga ka vo ai asi o le me mali ala mele le ai ma se kalongo e la bebe ai ma fare kua ni so foi fea ka ro foi ya ka ko ka ma foi le ki kilo mai lisi ku la ke ku ku ngal paulo me nga o ngai makanga yo ilu le an ki kilo mai la ngala fo ba ai ko ngol mafkanga papenga ia o malola ia lea alua ku lea ia nga ngai kanga ka vole fa kalofa ile nga kala ngar ko kele o maka nga ka o mai ka i ka vole la ngala fo ia nga amaka mer ki kilo mai ka mo ki kilo mai lo ko kumbu ai pa io ka lo fi vai makwasia ki a ko ka i ka pe o reita vo ile le ki kilo lunga ki kilo mai ka i ka ia nga o mala ia lo kala ko ka ngofo ilalo ia nga o mala ilo ki kilo vai fa malo so i fu malo ia leli ia me ko ka bo nga ki kilo me luma yo pastale ko mai mo yo ko nga me la ngale ku puya ka ko ai fa ko a ke ia ile ke me kala mo ai o malola ile fisili option o lo suma sfa fere ia la nga o kele o sa kala yo ku sa foi fe au ia ki o ai o nga o la fisili ia o ingala wa ba ko la ile reaction ko kele nga ba ko la eu fa ba ba foi fe au fa ba me mo fatua ke ia la ile wo mai fiele le ka lo fa ia ka ko wa le me nga le ku le first reaction al ngaka o inga ke lo al ngaka la first reaction ke fiwa ke lafi o la wa mio e fa ali ai oi ai fia mafkanga ya sia nga ai o me nga foi fe au mala ko far ku e fai ole aule ka wengo o ko fai fe amo ko far ku ala nga ile sia nga ale wingo fam talanga ese marta u ya titato praise God ole me o lo fa pe nga ya e ko ngo e kale sia loku fa o lenga ko nga mela nga ele ke me look down me ka ika o nga la ka samaria why langa la ele ma fo ile they know better than anyone else ka lo fa ya ka ko se fa au ka nga ye bele le kupunge kongo le kalesia ke minge they know better sili yaku le la koiloa ngai lo kaika ma fu mai sia la ngala ke pa kaulai o ka se ke le o ngai o ma ko ai uma nga kalongo mai le ku fo ile le yo ma ko mangai ko inga ia nga maka kongo loku ngai ia le walu kupu maola nga ruenga le tua ai ko fa mai moele tua fa le longa mol meolea ka waso fale nganga o ko kele o sa fa e ton praise God o le me ka o kopu maola nga ruenga o le me ka o ngaka e ola makaka o ile tua o ngaka o e alo fa mongi ile li o ngaka o fa penga nga lue inga ile nganga o le tua la to langa le la fa mkala ni ati oi au ke fa mai o ngai ko ngu ya o ile nganga o le tua ai le ese ko nga lue inga o fo o lo loto e ke fia lua ko fa fe loa ia le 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 au e ke fia kama mafa la ngai fa penga ni so ka ko
e ke fia kama mamafa o ngolea o le marua lii mai lunga ya te o ngiso kako ai wo fa pe o leva ngai fa o lenga au ngi fa pe ngi so tato ka lo fa ya kako wa ngai fa pe ai la ia le you are a man of God and a woman of God le ye le determine fa pe ngai fo longa kako ka lo fa ya kako wa al me nga le ku pungi so kako ngai go fola ia le lo fia kama mamafa nga umala ia le nga o ka ngaka i ke iloa e ke alu ko e fa kasi ko ke o ko min ko fa kasi ko ke o ba fa pengan ko fa me fa kasi nga o ka ngaka ko ke iloa o isi uma ka ngaka e ke le iloa e ke le alu surround ai ia lo ka ngaka ngi o le mela nga ka o le hypocrite ia ko nga me fa penga o le purpose le art ngata fa o lenga po le iloa e surround ai ka ngaka upa asia ole malama o ke viso Yesu le tonu ya te ia inga ia suru ia ko ka ngakalea suru ia ka ngakalea o kako nga ka ngakai ke lo na ya lula ia le pipi ia na ya lula ia le aka ia na ya lula ia le fa ka lo fa ia mai fusi ia ka ngakai ke le lo e fa pe nga e ke lo ai lo vai lo pula e ke look down nga ia and you so call yourself a man and a woman of God from a full of the Holy Spirit you are full of rubbish. Ele o kumu e siya ngang paia. O ka nga kai kumu ila ngang paia. E kai ka inga ila. O le nga ka o le kai ka ila ngang o le tua. Ai o kufia ni o poleli. Ka alofa ia kako. A le mea nga o le kupu nge ngisho tato. Mea kongu anga le koe awa nga ye fa malosi ala poskolo paulo. Wo ko foi mai o ko wa. O sa ke fa o ko. Le nga ka nga o ko foi mai o sa apolo o ko. Sa paulo o ko. Ka alofa ia kako. Le koe au anga yer kau kalanga la poskolongi o Yakopu. Woko o bailo i momole whanga leo le pasioti. Baia koro ka ngaka mbo wayo ko meang ko whaka ngofila ia le api anga yer wharoalu. Or ka ngaka ile sembe ke mbo wa mai or ka ngaka la pisi la vai. E ke kango ave whaka ngofol pi koe kuwa e kere mga ia. Ka alofa ia ka koua. Ar mele le kupungeri kongore keleo e kale siar. Kembin Awe whakangaru ka ko uru langa lai bol ba winga ngisho kako oro bai bo mai lunga ngisi ngai kupu ya ki oi ka rofa ya kako asia langa ngisinge yo me se turo wa oi le biriki nga ko kele ma fa pe nga nga makwa le fi ko kelo fi awa o kele popole i pasta pe kele fi e kia wai langa ele o se malo o ele built God's kingdom. Ele o se anganga mo oi. O ke le popole e la po pe kofia foi fe au e vili kinga. Langa lo ke no o ko foi fe au e ko ke le fifi. Ele fifi le o ngor chuf o le kau kalar chuf. Praise God. Ya o me langa e se mal mali a ka ko fe lo ai nge no le au wala e se mo malor so fu e lo sunga va fe nga. Ai o mo ro ku a olang sa pelu nga ka ki mai ku ka lo fa ya ka ko o le bunch of hypocrites. Fafsanga i e se mar suswiki o la muku. Ai o mai lore kua ola. Praise the Lord. O le mem kau kia le O le whaftai le tua. Kia leo ngisi o mea o le whafola. O mea ia o le ngofu ko kongu i o tatou mafo whamo ka ko loto. Ua levanga e fia au mai fafu. Ai langa i le mawhai o ngai kalango ai. O ngā le ele paporenga i a te oi. E upu i ai oi. Ko ke le whamu kalanga i a te oi. Ar whaftai la le i li. O le nga luela nga ngole tua. E au mai umai whafo mele kongo mafo whawar to tele. Ai whafola le opoleli. Tole ua levanga kusia kongo le kuspa ia. Ar koe ngā mela nga o le tupu ia te tatou. Kirisiano! Arofa ia kako. We have to get right with God. Salamoka ko ilu mo le tua. Ia al mela nga o le tupu inisio tatou. Al maali e la nga o le mea. E oma whakarofa nge marwhai au le i. E oma... Kai al foi fe au le upo le tua e ka ma fo ale le forforo mari e ko kongu ala saua ma le loko kele mai so le manga ia le upo ngi aso ya uma e ngo ulo ka kua la ka ke la ngonga le leia ala ngi fa makala nga fia poko ile ko fa ka nga ko ile lila
Eu mga aungi ko makamaka sisi siang pokalambe. Aungi ko makamaka sisi oko ya pokalambe. Langa fia poko le lila. Ai o magia. So le la ka kelo akwa, so le la makamaka fa makakasi ba ili chikuri mangua. E fi wa e alu yo. Langa esia. Langa la ko ka inga mai le li ma sawe alu fa longo kalinga le pule ava ku yawe. Ka ro fa ya ka ko. O le mela le o ke fa ka ye ile tua. O le afo hi se kuno wa. Ele ai aba so ngabu popole a se kasi. Ele ko kele o ka o le fa penga ka fe ka ya wa. Le ai lenga ko wika ya ha ulanga o le upoleli. Lenga ko wika ya. Langa o kele o aufa kasi ma o ko wa mi o pepelo nga ya. Langa ka ko kele o fa puku kupe fa kasi. Langa fo yo langa o kele o awa ku ngi o ko mangaku mangi o ko rangonga. Ya ka ro fa ya ka ko wa. Au ko kele anga foi fe awe o mai fai mai chole. O sa wia ka ko ngalu fa kasi. Ile fa puku kupe. O ko anga o ka ko fa puku kupe ai fa nga la fu ma boy. Le ai aru e fa puku kupe mai sala boy lu mo le to. Ka ro fa ya ka ko. Le ala sa o ila sa wa nga foi ale uso foi ya se ma. Makai kupe sala boy lu mo le to. Praise the Almighty God. Ele mo foi ka nga lu fa kasi pe ale on kasi o ka loko le upo le tua. Ele mo fai. We can't. Asia. Langai fike nga ai. Se vanga ngala alai fa kasi o ka loko le upo le li. Le me o le fo fola le upo le tua. Yo nga maka ngo fiela ia le fa ka nga le o ba ko se kasi o maka upu. Yo ke nga ngo ka ko ya viriki nga ai fo nga me. Praise the Lord. Lango le kalongo ya ka ko kirisiamo. Cristiano, se eu coquele o Cristiano fafolinga. Praise the Lord. Ele o mai le pau que ele mete. Nal pau me vo aqui ngalo coquele que ele mete. E ka ule o pole tua, ya que oe masumu ile pelo le tua ile loto. Langa e fa penga nga e makua divide ele mafofo ma le loko ya ku ngalo e foi ni sekinga au e ke mai ai. E ke mai ai. Pasta que mai hai a Cristiano que mai e pa or que miole que ikala que o ngo ko a sua engal mafuanga le gaika ore o pole tu ale sumu i le pego le tu le ai vai ma kakangi o kuri vai ba tama se va borbolo wa kinga que le la upu va borbolo wa kinga praise God kangi lu moleli kangi leli au le akire nganga ki ngalo roko pe akele au fa makala ka be ki awa la ga ko sumu I foi le o polet e o mo sumu I va pele o polet tu ko se I mai o polet ko sumu ngal se I ma ko ko waku ngal paola ngal me ai alo I foi li siku o sa mala le rua ku le pikole e ke mi ngoi foi li siku ya ngawa makan kala li yang ele fi li siku ya o ka mi foi se lo ngala ka kang yo ku vai ya ma wala tama te wo ki ngai nga ape ese ku yang ngai kanga ka mal ngai funga ele wo ma fakia ape ese ku yang mal ngai la langi le ali wo ma waki nga kalinga ya la wo fa mele o potama salamo alu ese mai o winga pio nga yai alu ese mai o winga ka ufasi se mo winga vo ele kenen ka we ka ko sa mo o winga ka fa pili nga ya chi fa ka ya o winga ka fa pili nga ya ka mo re ke ka mo ya le mili o lima vo ye ku vo ile la sa o nge fa ka ku pe ma pe sa ka mai confiki pe pelo la ka fa mo ku praise the Almighty God ya o ko ke le o kinga ya le me la ya ai ngalo waka ya ka mo vo ile ke yar ku bo yo le fa mo sole pasta wa ko ke le ha ka ka fe ka ya o ya ala ke ha ka ya mo biso ya ri la mo fe ka ye ke ka ya ka o sole la o ngale o pole lima va ku le o pole li ya e fe ka ye ke ka ya ka le salmo aka ko ru mo le tu praise the Almighty God Aeva aia kulola ile meo ngai ke mafuka. Ia ua makua le aise namu atua, le aise mangongi upu mongi e nga. Ia o nga e. Whapao lolo ngo fōa I kua. Aru keu whalele me keu e ngo fōa.
Ngai sau rola ele ilumbo pasta. Pasta. I salute you. Ko faso fu aula wa. Fa lo ye ba. Ka kele ko fe lo. E fa mo ile lo ha wi ha oi. Ya ngai mi ngoi lo la ile mai alu ya Yesu. Lord. Wo fi ai nu ila upumon. Kai ka ye lo la ile ka ko wele. Aolo nga maka ngo fi nga. Ai la uba kuang ese kasio maka upu fo yo le kele fo yanga. Sao nge fo ili si vai nga o ifo kupua ifo. Praise God. Le mele la sao nge ko ka ko la ukirisiang or ko kelo ngiso ka ko o fa manga. Le seka. Le la ya mangingo anga ya ngai au loku nga wa ka penga fo ngai kala fo i ya fa yang ia kala. Fa yaku ia kala. La saungi o fai mai foi si vai nga ole aso le nga maliu wa Yesu fa manga ko ilo nga maliu ma fa pe nga ko fa manga ko ilo nga ko ku ka mo le maliu le spa le ko ku le sa ia nga o mala ia le mem ka kia la le fa mai la ia le la ko ia la nga le la saungi o nge ko ke le ho ko fa manga fa mai la salunga lua o maki ia ngiso ka ko fa manga ko la salunga lua maki ia vale ngai kausanga se kolu foi le se yoso le ia kausanga oso foi le ia on ko ku ku la ia le ku ia peli ia o mala ia le ngai sau e fa manga ku ia maki ai o ku lisi vai ka wa la ku fa manga ku ia peli ia ar ko nga ka ki ole aso le nei na baliu wa Yesu ia ko ole aso le na e baliu ia maki ko e baliu ia peli la se fa mole ole a ersa o ngo makako ole a ele so ngo maliu wa Yesu nga maliu e ile so ya maki pe nga maliu ya apeli ya la nga ole wo fa so lo ako fa pe ka ko ya nga o malola ia le fa mo mua ile ka ya o fole nga ka makeri a makale lo ya o meka ko fa ka ko ista e hat o e kele me ke ifo ku pua e ko e alo nga i hoile tu ka lo fa ya ka ko alo fa me ka ko la fa mga kuingo le se ka ole ale se ka le fa mga ko ka ko ko kele ngiso kako o mbengen kako feola mai ya o fasi se mai kako aka ko mai ko le opole tu o kele o fa ya kula o me o kele o kar ko mo maliu Yesu o ke kar ko mo le maliu Yesu o kar ko mo lo maliu malon ko ku a ole apala inga le o kirisiang o fa ka mo enga i lungo funga ile ele ngi ai makwa yo le kar ko mo e ba o ko ngai fa ngiso kako le malo si o le fu pua nai ko ke pa ka ula ila ia anga fai mai le opo le tu o le asole nga maliu wa Yesu ke bisu ai e kusia ko ngor kuspa ia me nga se mangu e au mai le leia le aso male masinga nga ka ko mai la ia mangu e fa pe mai le opo le li yo ko celebrating le aso le nga maliu wa Yesu ke bisu ai ke fiu e fai ka ko ngor kuspa ia le se me fa pe nga paule opo la sa wi e ko nga so se kai me e to te poto ai so se kai mea ko ke ai nei a reto ma feinu le nei ipu. Tau te wha manatu ai le maliu o le li. Se yo o lava i le aso e fio mai ei o ia. Se wha au kala ia ia. Pauanga o mea le clean cut kongo le upo le tua. Ma le wha kongunga le au mai. Le mea au ia te tatou whaia. E le whai me ka keo e kango ka ko whamoa. Ka ko ola i ele ka su e ka ko whamoa. Le o kumanga nga laulangi. Ale la ko fisili ya ke o le ale so kanga mo la piki mal fuamo na so kanga la piki mal fuamo nga ilo ai ku fu se la piki ai ke fa le longa la ngor simpo la piki or simpo nga mo fa kanga le ke le nga fa ye le au va nga fo au playboy me nga le nga me le ka la piki fa pi nga bol fa kanga me nga fa ye nga o le simpo nga la piki ka lo fa ya ka ko al me nga le ku manga fa pau nga le nga fa ye Roma io nga po le ala vai fa o me ile so dore si o la ko yo la ko fa finge ye nga fa pe nga aku nga ia fanga o ko ai o su e nga mon fa ka nga le fa nga ye ale o aku maka ko se la pe le o ku manga nga lo la ale o ka ko fa manga ngai le fa ka mo la piki kang solo ko o ngai au fwa bo ia mai e fa ka ko ista e hunt asia o ku manga lo ale mangi o le upoleli au ngi o ka ko wa mi o fa ka si mangi lo langi
ai au maila ia le nga maila ia le o Yesu i ma koe fa makala ai longa sawa inga ma le kule nga o male fa mea mangu ia le eseka ka lo fa ia ka ko wa e ma koa fa le longa bo mer ka waso fa le nga le ka waso ka ko au le tune ai le ma se aso ma se masinga o kusi ainga ko kongo le upo le tua a o le mea fa mai o le aso kongu le nga bali wa Yesu le aso vai aso longa lua o le masinga e kodu o le kausanga a ele ase se nga o le aso bali le ka penga yer ko kili mal Christmas pale ia mo songa se nga kukusa le celebrate for ye langi le kunga ale fo yo aku ka ko ma mai foi fo nga ia ka lo fa ia ka ko wa ele ai ama se aso lusful li mo te se mo kusi kongor kuspa ia nga va pe nga fa nga u ba ele li fa pa wale mele kusi e kongole upole tua o ali utino tangata le upole li ka lo fa ia ka ko wa e au fo ia te tato ona ya li utino tangata le upole tua tonu ia te tato. Praise the Almighty God. Ai onga o mea o whapenga o ku maanga masangi o lo whapenga o nga whafura wengi so kako. Ai au o foilangi e alu foi whapeso leo le li na ele karikongo le baliu o Yesu le ai whalongo whaleo kako kariko o ke leo whaiako ia oe a meo ke le karikongo o ke karikongo i longa baliu malong koe kumang malo a o aso o kusia ele ingi me whapenga i kongo kuspaia a faila ele o yengi me fa pe kongor kuspaia ola mela ka ko o ma celebrate me ala la mele nga celebrate ya maki ko celebrate ya apelila awa foi le so moi o fa ya o ngal kuspaia e fa mai ala nga o mele le ai ka o mai kia le aso mal masinga ka lo fa ya ka ko wa a faila o ye le aso mal masinga ko kongor upole tua leo ke foi ka winga e ke ka ua mangengo mai kia wa ula sala mo ilu mo le tua mau fai aku yes wa we se ai a fai ele ma fai onga e ka ua me e kia ule aso male masinga i ko kongole upu o le tua salmola o ilu mo le tua langa o mea i o whapenga o nga koso ko i marko kele o ngisho kako ma whanga o ko i mangisho kako au kumanga i alalangi men kako whiola mai ai au kako ule o whaolainga au wangi o kako koe a mio whakasima laulangi a leo o mai kongor whaolkanga o nga luele nga o le tua a le pao i e kako i a o mea nge o le a vema vapupungi o kako ma le tua ka rofa i a kako a nai koe kepa kaula ila e vale longa lai koe fo i a kako i kumanga laulangi a wale kepa kaula ile meo le whai mai ele o poleli ia ngā makara ile ngā valu lo kako ma e ari i oe ele ise mea o kusia i kongore upo le tua. Ele o ingi yaso mangi masinga. Whakulanga inga. Ma whai maileli. Kako wha mangaku ronga aso le nga maliu wai. Ele i alu whai alwha Yesu. Wa mai Yesu. O mai e whai longa lo was whanga. Ble ai ele ingi upu wapenga leli. O mai se o kako whiuna se keke wha mangaku ai lo was whanga. O mai se o kako usu ma se kako happy birthday se. Le ma se me fa penga ele i alu kala inga Yesu ma fa ku Yesu langa o apostol tole o ko man ku lo was fa o mai o le so le nga o fa nga o man masinga le o ala so fo le lo kala inga o kala le kala ia ku ia i male aso nga o fa nga wai ka lo fa ia ka ko wa al mele o le sa fa i ngisio ma fo fa o ngisio ka ko ia nga o mala ele fa ku so lo fa ka nga ka fa pe ma e fo ko ia fa pe ru mo fa ka nga ka rofa ia ka koua ia o mala ia le wa kafe ange ai lalo il so balio sukalaki ma beanga ia ke oi ia nga sa wala ia le nga mai fo ko ia ile be ka rofa ia ka koua make up le ma fo fa o tato al ma ka o kia ia le mere ka o kor kusinga ia saia praise God or ka ko kusia le o le fa nga solo ia i rumol po kala merge isaia mtau po lima lo fa po no sfun Pai mai le fata wina lo ka ko inga. O ta lofa ya te ilato. O e fai mai o le leile mele anga. Ai le anga le mele lei. O e fai ma mala malama le pauriuni. Ai fai fo i ma pauriuni le mala malama. O e fai ma mea sua malia le mea ona. Ai fai ma mea ona le mea sua malia. Se fa u kala ya. Ai le ai ma se shoka ko. Se ko feseli a ko ile tua. Tama o sua malia enge mea ya te oi. O sua malia ya te oi. Langa yele ma foanga le onga le kusi ai ngai kongo le upo le tua.
Aisia, langa avea maso e akua tangata. Avea mamea e ke akua ile aso. Ngale paua le aso se kuro ua. Ngisho kako paua nga le aso kirkilo ya. Mai ka umulmuli nga ye fa mai okay. Le la kala ka mai le aso fa mga ko le maliwo Yesu. Le aso le ofia kayau kala ku kayau vai aso le masinga fo. Yang ka penga kwa yala ia leo iyo me pelo le fa yang ai. Kalo fa ya ka koa a me ia le fa kon kongo e ke lo roku sa ungi mele e fa manga ko a fa le fa manga ko lo ngaso mari ma ya sole pe apule lo fa le ni shoka ko e le ko ka ukala fa penga fa mai le va ya sole ai le ai ma se ko fa pe info pe apule lo fa le tua la ngole ku sia ko ngol kuspaia o le fa inga o ka ko kala pe a fa pe apule lo fa le tua le kala ngo mai ria la apostolo ale o Jacob ka rofa ya ka koua se kuloua e ele kai minga le popo fonga ro fa o inga a pa sanga ia le mal fai ola upula le inga o fai ka ko ngol kuspa yo sole ole fa mane opole le pe apule lo fa le tu ai le masang ya in kau kala kai mio kai lo langi ai le fai mai e for fai au me kau kala fa pe te fa au kala ia ala ka fai ka le opole le mane opole le sole awangi fa pe ka ko pu mai kai au ai se ala ka ko ke le lope au dia ka yau ai a fai ka ko upu e fa pe lo nga fai pe a pule lo fa le tua ia o mala ile fai la ile no fa ku la lan ma lo ko la ngol me lo ko fai ka o ile upu le li la lo fa mai la ka lo fai au ia va ma ku al va so le ka ko ma fran ka ala la ko la yo fa pe ia pe a pule lo fa le tua ali liu mo fai fe au le upule fai fe au ngal liu fa me kia ele ko fai ka ko kalanga ko pule lo fa le tua la ngole tua ye lo fa ya ki ka ko se fa au kala ya a pa ngal me ngal ki kilo ya pas ala pepe me lo ka ola fa le nga al ki kilo ale ya pas to fa po ke le lo po ke fa ya pas ta pe le a sha la ngalai ave a ko pe o so le le yo le o ngale tua ya fa pe ngo bun ka ye ya opu nga walu avi o ngole upole tu pe apule lo faleli ki ngala nga fa lo me pe apule lo faleli pe apule lo faleli ka lo fa ya ka ko al melo ka kaio vai sola e ke fa lo inga a ke fa me o ngale tu kaio vai sola ai o nga ngile au dia kaio ngala ile kau salainga ilumo le tua asia wale kau la o fa mo o upu ngai kau kingoi ola upu alafo fa mea e ka wa mi o konguinga oi ola upu foi alafo fa sala inga oi no mole tu ka ro fa ya ka ko wa ale winga la from kalanga ka ko o mai ili ka ko ka upu la anga fai yo mela le ko pungi ngisi ya ngiso ka ko le o fa penga mai ka penga mai fa moi pa wa le aso wa baka inga nga pongiris anga pongi ya la ya le orisi anga pongiris se kuro wa le lau fa makala ku ia ngol me sa ro ku mo lo ka o langa ku waisa ya praise the almighty God kamala nga a maka lo langa alu la kamala langa pongi vo ile fast food wa sole alu yo kamala nga yo olo la spalile fa sa ai mang fas se longa ka kala ile po ia fa kanga ro yo mo na ko ngamang fakarkan dia ya se cars fun ke aros fun lua o ai lo mal bai bo ya ka bala ngau ai lo mang sala mang fasina ai yang oli sang ai fo abo mali ai ka usam ni la wi se kuro ya ngai besta po fo i fa ali fu kamanga e awange ko ai se mo ba boy sacrifice kamanga ka ro fa ya ka ku ka pengang ko ngai le ku ai mon me le ai ma se lo le ale wi ngole upo ka o le ampong le ala yo o mai le su le fa ka mo bo e ya ni si vai nga wo o ko ngolo ku fa o la nga bele ai o kala ngo kala ngo le o ku fa o la nga le au fa o la nga ka lo fa ya ka ko praise the almighty God ya o mele fa ko ka penga ya ni ska ka fa mo bo le la fa ya nga i o le winga yo fa mo kala nga anga fai o ku si ale asu ona le ka ko pe nga fa pe fa mo fa ko ngunga le upo le tua ya o ko celebrating le aso le masinga le
celebrate le mali o le li faila ile ka ko pe o ku manga le tua nga fa pe nga ba ku ya Israel le vai kaulea balbelea yo ko fa manga le belea il belea wa ye foi iskar ko nga me fa kasi a kausanga celebrate ale o poleli so aso uma to te pot a poko ko o aso uma to te aiele nei areto ma feinu le nei to te fa mana tua ile maliwo le li se yo oa ile koia fio mai o lai kusia ko ngole o pole tua me nga le la ka ko aku ye faika o le me piko sini la nga mangai pe a fa yo lai kusia ko ngole o pole ni ai a fa ile se me o kusia ko ngole o pole ni ele se me la ka ko o fuma fa nga me ka lo fa ya ka ko wa praise the Almighty God yeleli wa mai la yelei awa o aso uma to te aiele nei areto ma feinu le nei ipu to te failo atuaile maliu o le li se ia fio mai o ia lo ka ngo ko mo mo ko ni chon ka po sumar kasi alfa yo po lu o ngo nga ka ki al me nga mo mo ko ni chon ka po sumar kasi alfa yo po lu ko kele la ngi shoka ko fa ka ma ko male ko mala va nga ko nga au il me fa pe ngang ko fa sa o le ya ele tu au mai nga I ele apostolo Paulo au mai ko mo ese le la ye ka ko mo le ekalesia ta to le tono le ekalesia ta ngata fa o ina fa na o le tu praise the Almighty God o le fa ka o konga le o le fa ka o ko ile o poleli ko usina lo fa fonga le fa tawina pa lo ngo mai awa o aso uma to te aia ile nei areto ma feinu ile nei ipu to te failo atu waile maliu o le li se ia fio mai oia o aso uma ko ke aia o aso uma ko ke feinu wai ko ke failo atu waile maliu o le li karo faia ka koua o le upu lea le tua o le upu lea e au ngauska ia e tatou le mea oro ka oko le upo le li kako e ke aru ese mai malaulangi ala ke kau ave ale I fonga kupua laulangi nanga ele o fama kalainga atu ya te tato ale fama le upo le li o aise wa ya ke riso Yesu o le tangata fauia e aunga ave o e makanga ka fau pe sau ya Yesu ke riso a saura o ya Yesu ke riso mai o ma vai metua ya fauta o fa fauina me uma o ke le pole peke ika peke le vivia e langa o le upunga le tua a foi o o nga foi foi au nga ka lo foi ka ko wa ele asi se senga ma Israel nga o ese mai o ai kupiko e o ese mai ai kupiko a ole ma foi nga ese abo kupua ai kupiko mai ate la to wai wa ma lo si le foi kupua au fa sa lo ko mai eleli ole kalasia nga va pe nga fa tawina al manor toto Yesu ele fa ka weka ko ki kupe mangia kama wa inga ngela langi nga fa ka wina tato ile me singa le tua le mano lo toto na fa ta wina o ma ka ko ka nga ko le kalesia ke riso Yesu ko ko la e kalesia o le onga le ale upo le tua mo langa e kalesia a faila o le fa ku mawinga ku manga ya ma ele fia kan kongo ya ele o os ka nga ko le tua e ke le pakingo ko ngolanga e kalesia o oe or ka ngaka lolangi aisia langa ke aufa kasi mami o lolangi e ke alofa I lolangi gusa pe wai fa olinga pe wai claim kalia ke riso Yesu oe ola o te kuloa you are full of rubbish e ke lo full of truth poleli praise God au meange saka waso I makafa le nganga o ke dinga fa ola inga le ai ma se foi fa ma ku mai ai ki kiro sala ko fa longa inga o ma me ngai ai pe ka yang ka ke fa fi kai ile tu o ngola nga upu ele ma fu anga kai kai ile tu kai kai le ka ngaka aba ko ile ka ngaka asia le nga la lo lo ko fi al mau le upu mongi le li ai amongia le ku si ile upu le tu ora me le kupu ya kako se fa au kai ile o kirisiako le me le tupu ya te tato e va pe e ku nge lunga se vai fe au ma fa pe mai ke o vai le me ka ko le se ble ai
Bla e alu ai le meo le ka kia le mafau ma le loto. Ai le se ko sa ili le upo le tua. Pe fai mai ale upo le tua ke le pole ya o pe fai mai o la poskolo po os fai fi au kau o ngela langi. Ai le uska ile upo le tua sala mo i mo le tua. Get right with God. E le ke le pole po oi. Asia o ke alo fai le tua. His word le la fu ma boy le li e o nga fanga le truth for le tua. Peke fai mai a oe ke fai vavenga. Kukou mai kanga ka feoki lau ka kalo. Ai ele savali le upo le tua. Get right with God. You are not a man of God. You are not a woman of God. You are full of deceit. Wai fa seinga ko kelo kangaka. Ka alofa ia ka koua. Ele salamo le tua langa me alofa foinga. Awange fa vale aka kou. Ale kalesi ale li. Le la fuma moe le tua. Awange fa seinga ka kou. Asia, famale upo Yesu Keriso. E ele aso yo mai e la tou. Ma fai mai leli. Ma ko kele fa malolo e ma ilo swafa. Ma ko kele kukuli e ke bongi ilo swafa. Ma ko kele faia e ba venga ke kele ilo swafa. Awange fa senga kako. Praise the Almighty God. Famale upo leli. Ngawa kuyo ko fafo. Oe faile a mioleanga. O kele ilo o tou. Praise the Almighty God. Kero la tala ya te oto. Walava nga. Kausi e upu mongi e le li tonu ya tia. Oi ala tangata fi fa longo le upu le tua. O le upu nga le tua. That is the truth of the gospel of Jesus Christ. O le truth nga. Praise God. Nothing else, nothing more, nothing less. That is the truth. Praise the Almighty God. It doesn't matter pe kawaii o kanga kai ala. Doesn't matter pe so aya o kavale. Doesn't matter pe fasia o kanga. So what? O gospel ngai fa pe ngku sa loko ka ko. O truth nga leli. Ya be se me ka ko me ka o le foi kupua tato. Ka ro fa ya ka ko. Ale fa se nga ko ya marko kele. O kele pole po o sa apostolo ka. Kele pole pe fa pe wa so le la langir nge e kala ye lo pole tu pe ko fia afe anga o fa o lainga ya ke oi o kele pole ya che oi. You are not a man of God. Ba ngo fo ma hide le tu fo le li. You are a deceiver. Kalo fo ya ka ko wa kalo mo sa o le pole tu. A fa mai le pole tu o mele ka ko ga o fai o mele ta to we o na fai. A wole la fi ka ko behind o keke leo ka ko kan. More congregations. I want to laugh you the title. Don't hide behind your title. The title apostolo ngaya ke oi por title perfecta ngaya ke oi na saula ile fa fe ke feke o ka au se kuro mai fa pe mai o se o ka ko le tu le fe kala ku sa o le tu ye ke e a ile fe kala ya ku le tu ya ke oi ala nga opum fa ku ya ke oi o ngai sala mo i lu mo le tu. Praise the Almighty God. We have to get right with God. Ai fa mai ala o poleni ko si suan maka o pos fuma luan maka o ki ala tu si da Roma a maka o pos fuma luan tu si Roma o ke fa folinga ke fiwe ke lafi mo winga fa tisi nga ka lo fa ya ka ko ai wo se kai a ko ko malafu ma bo ma fu ma sia because they have put their trust in you wa ku nga ku le fa ku wanga le la fu ma boy ya che oi. Wa no longer le ko ngofo le mabo ilalo ma fa pe ngofo ku lo ko ku lo trust ya ke oi e ka nga ka le fa mo mole Lord show me ya tell is he a man of God or is he or she a woman of God please Lord se vai po fa pe ngau ka kala me kusa malo pumongi ka lo fa ya ka ko o la poskolo Paulo me nga linga la fona nga upu fo ma ko ke le pe yor ko ke le e fa filongia le upo le tua o ke le fi ngofo o ka fos nga ka ngofo fa filongia le upo le li. O ke le fie fa longo yai. Ele mai maua yai so kaimi. Asia le au ye foi le upo le li. Mama le upo la poskolo Paulo. Ma ko ke le nga wa ye mo singa iku aso asikasi. Ele mai maua yai se kaimi spend el fa longo. Why? Because they are workers of deceit. Oi la koa. E o mai fa ole. E o mai kongi ia saili ili po le arsa o konga nga ya ke oko. Inga ia fa e avenga mafa ilunga ya ke oko. Si fa o kala ya ale albele kupu ngi sokako a wole ban kusie ko ngole upo le tua ale nga kia ma fu mai sia ma fu mai ongor malwali ma fu mai sia ongor kupe manga o kele de kupe asia la ngole upo le kere nga fayer ko kele fa mai langa ya lo fa yanga ble ale ko nga lo fa nga ki lo fa ilanga
Alofo ile nganga ngolea. Inga ye fa penga kangu ile lo mesao ai fa penga mai ilunga upu fa ole ma upu fa penga fa senga ma fa kun ka ngai okay ya oi. Ole tu fa manga. La fa penga ilo ka le se la nga me la fa ma fa ko ese inga ye fa manga lo inga ka ko ngsa. Ele fa pengo fo le tu fa manga lo ngsa. Wo manga ye fa ya ka ulanga. Mo ang sala o tato. Leo ka ki ar ka ulanga nga ye fa ya. Ngo sia ele tua. O me ka ko e o fai ke pa ka ula ia nga I le sala le inga ia ka ngo ba le po le tua mai o ka ko I lo ai o ka ko le fai al me se ru mo le li ai ko fia ni so ka ko le onga ale onga I ru mo le tua ale wa avea ma vai su ya te tato su mo li e ya ki ka ko ka ro fai ya ka ko wa ma se ko ya mar ko ke le se ku lo wa a ki le anga fangor ko ke le pa fe fa ma fua mai se le se'engo fielea le malu o le kai au oa upu fa ole au mai ka lofa ia ka koua. Praise the Almighty God. We have to get right with God. Get right with God. Aole mele ole anginga le fi nga wa ya ni skokele o e ka fa o lenga e ke fi nga wa ya esia la ma fu nga le nga ya I kuile o poleli le alonga ma fu Asia, langa ke firfine ke ro au fa ka simbalalang. Awange ngalo ya ka ko ma o poleli, ole ya bio fa ka simbalalang, I pole au fa ka simbalalang. Ole ikale ile tua. Ai fa le no ngi si o meangi. Ai paula ke mi fa penga nga ba ye celebrate. Ale fa ba le o poleli le ai, o kai mi uma ko ke ai celebrate chalonga baliu. Celebrate! E fa mangako ya te tatou sole makau kia o longa kingo le nga ofo a kokoa mo oi mau o longa koko le nga fa maringinga lea ua lai o nga au mai el fautanga ya te tatou. Praise God! Karo fa ya kako. Lea me lenga le fa ye kala fa penga fa ya sa. Aso ye fa ye saunginga ka penga kako kala fa mangako e longa baliu ai kulia ile aso e kasi. Karo fa ya kako wa o le preaching our gospel ele fa penga nga depend kako po ava I kau e fa penga nga la ngai le preaching our gospel le li every single moment la me nga lue mai ele tua o nga le nga lue le tua fa me fa nga ku le so ale fa me kako le ku ku yo le so la ningo fa kasi ma me alolani ningi fa kasi me alolani karo fa ya kako wa ifo ku pua Salaboi lu mo le tua. Malo si le fo kupua le au fa olenga. Ai le au fa olenga o mafo. Ka ro fa ya ka koua. Ele o fai fe au mafo. Langa le fo ya ngi so fai fe au. Le fo ya mun murka ia le upo le tua. Vai ka mafai ia le upo le li. Sa ili anga ile tua tama e se va engo la gospel o makosolia. E se va engo la upo fa pega o mako le uska ia nga ia. Ale le o fa kungi e koi. Ma kau ki alo le mea e ke la unga le maka o por sfurua I aso sa uma ke kala ngoi mea kau kupe I aso sa uma a o fea o ele maliu ke wiso Yesu malong koe kumang malo o fea o nga ye longa la liu tino tangata o le mea o kako kala ngoi I aso sa uma aso uma kako ke mafuka e kala ngoi le maka o ki o kaulanga nga yosi ai umai fuanga nga o mea kau sfurua Lan mele ku kasi me ngale fa kasi ar kausanga ka kalmo spurua. Lan mele ku wai la spurua. Se ka ko fa longa spurua. La so kolu sumar kasio tesem. La nga mangingo ke oso mai me la nga le kusia mai se aso fa penga ka lo fa ya ka ko maka ikupe. Acha kala ngolo me ka kupe wale ku wai en yaso mani masinga. E ke oso mai o winga ka fa se. Ma fa mai la nga le kusia yaso mani masinga ko wi. Me ka kupe ka lo fa ya ka ko wa ele loa mafau. Praise the Almighty God. Ai pipira ele ma fa se solo la fuma mo ka lo fa ya ka ko salmo mo le tu pa pe ka ko ele mo ka ko e ke la fi mai pe ngo fa ya se I mal pelu ko sumu ya kinga na ko sumu kinga salmo cambia ngei Kau sa malan pikola e ko fa so sa o ngofo ko sumu I pelu ya ke oe ka lo fa ya ka ko. Praise the Almighty God. Get right with God. Lau to fa mnatu ya te o sa mola tu pele.
Ele o mai o ele tu o sau ke fa fia ya te oi. No, ele o mai o ele tu e fa fia ya te oi. I'm not a clown e fa fia ya te oi. Ai fia mo sau clown ne o pula ngala be ai dis fia. E sa fa I mai lu mai nga. Ele fa alo. Al fa ka ile li fa ngai. Fa yo ko fia o fa fia ya ke oko. O ke le fa fia ya ke oko. Ka lo fa ya ka ko wa. Fa pe fa alo fa mkala nga fa pe o fa fia. Ia wala I ngalo kango nga invite au ke kuru ngor ko pulela. Ka lo fa ya ka ko wa. Praise the Almighty God. Hallelujah. Al fa ka ile tu or fa ko e ka kala ile tu aka kala la tama. Lema fa ile mo fa yo ku ku sisi makapungi. E ale loko nga wa ka pe wa. Ale fa mo ile tu ka kala me nga. Ka kala lu al pulela. Se saur ka kala se ka wa ku ya ke o ko le pumongi. Kau yai. Kalo fa ya ka ko wa. Praise the Almighty God. Langa ile o se pulela alu kama. Praise God. Alba kau kia la leo le mea. Ele songa kakala fo ila ile tua la nga pulela. Ya la ba ya kwa le luko fe ai kakala ia. Ya le mea le lo kupunge ko kele ngisho ka ko a aposkolo a e ba wa kofi. A e perfeka. Ka ko fa viau. Ja. Chawa. Mea nga ka ko ro fa keminge. Ngar sawa ka nga ka fo ile le ke masangi. Keilo. Popular. Kakala yelo pulela. Kakala yai. Leo mo saura o nga le tua ya la fa penga ku nga ku ya la bongo ai kulai. Pa malosi ya ke ka ko ya ka ko kalesia. Ka penga lo lo ka penga ile. Lan me la ko ka penga fo lo. O o mo le vi nga la ko ka penga fo lo. Nga ka penga o mai fo nga be ma ngumi la ye ko. Ka lo fa ya ka ko wa. Hallelujah. Ai o mai fo ka kala fo nga a saura. O le luko fe ai le mela ku mai no yo ala wa kakala ye le pulela paki e ko kele amenge ngal bamba ala luko fe ai amenge o sole amenge li si ala ku ri si runga mai peche aro fa ala luko fe ai la ke fa yanga ye ko ri si runga mai I'm blessed with the word of God eh la ko ela lo vale for you. Nango luko fe ai la kuru mo yo karo fa ya ka ko wa. Praise the Almighty God. Get right with God. Praise the Lord. Ele songa kakala al pulela ale tua. Ngalua ale tua e fa mai mo ya ile leo ma mo ale tua. Luko fe ai salmo. Vai le luko le wa kofu mai ko wi. Kapungi. Ai mai se ekiliba. Kapungi. Kia kongo kapungi fa ko. Po ai mai ruma ile luko fe ai nga mai se ekiliba ai ruma. Kelima! Luko le kelima! Le suafo Yesu! Repent! Kangi male luko fe ai kuru ngalu male ako le luko fe alonga ia. Karo fa ya ka ko wa. Ya le melo wa ko kele ngi shokako. Ngal sa wa le fa fe mai. Ya ka kala ko le mango le tua e fa penga wa sa ke kula I mai fa malosi ai le ai. Fa ko makala pe ka kala ile tua. Praise the Almighty God. Hallelujah! Praise the Lord. Isi fa au kala ye ngi shonga I maka upu nga. Ya o ngi maka upu o fa pe nga I foku pua ko ya male au fa o lainga ye I. I swear nga la encourage e la ko ngi ai le ai ya ma se ko feseli o skangaka. O kusia e ko kongo le upo le tua ka ko me ye fa. Paul me ka ko le fai o le alu ka ko e fai o me nga fai mai fa fo yo le fo ko o mai ko e fai ko wi a o lo ngo fo le ke ngo fo pe o ngo fo si fi tole a o fa ko lo me fai o me nga fai o e fai le me ke fai mai fai a fa fe le me fina nga lo ye le tu e a o la ka ki ala fina nga lo le tu a fa fai le me nga lo ele lo la ye ne se nga mal be sa ku pu sa mo o kala le sa fa kala inga mo yeris foi fe wa me mo ia nga kupu me sa kupu la ko ainga o la ule ka ua le ngole afio anga o la ule ka ua foi sua foi la ko nga fa pe nga o kere ka ua foi a o le ngole foi fe au nga fa pe nga o ba yeri me le ale winga la fa kala nga o ke mi fole mo ko vai ka ko ngo ayo sa mo fa sa ya mo loku ia fa o la
Bola ko nga me fo ilele a maua yaki malelang. Mo fo ia vi ia le tuar ngai vai kau a makanga le ko fai nga me wa makanga pula kai kasi maka o risi vai risi vai nga wa fakanga me ko ika manga ia ka manga ke le a ku pe mo wa ya lo winga yo from kala yo la se yo ka ko mu sa mo o le mena wa ku nga fasa ala fai ia fai ngalo pese ale loko sko inga le ma msunga ai fasa me almu ala fa ya al mela le mali e fai uma loko e fasa le loko ala pese uma isi loko ai pa wale loko wai langa nga lue anga le lo ya winga yo from kala ka ko sambo sa di si loko ko wi o le loko ale nga buai malai pa wale le kale si e fa kanga ko ngunge ni si loko fasa uma isi loko e se longa foi la ku foi la nga ka bom o ku sianga a ma fiar que o kuse ko nga ku ile por mu ia mar sau fa inga makai ia nga ka uni se ko fa ma se o kanga sa ili fo yo mu pe fa kanga pele ya va yo ko ngar so o ale wa ko ke o kusi fo ia ma va ku mon kanga ko mu ma menga so le va ve a fa la par ko nga yo wa se ko fa ia se mangaku fo ko ngu le ka ko ngu ia mali li ia o le tua malona finangalo wa fa pe nga o nga o mai fo ko ngu so ka ko ngu ia o le tua e kasi le ka ko ke o ai le ro ma via ka nga ko inga ma via ko ke o kus ia praise God alu ala fa mkala nga fa pe nga la ia fai o le mela nga kopu nga la be ai la sko inga le ia o le ako apala leira nga ka mo ka e la le ka e o ngor kala le ai lo ko nga ka e foi le ke la ko kala I kala le ai e moenga o ko kongo la rese inga ka e mai lo ka lo fa ya ka ko ele o ka e la skala le ngol menga ka o le ambio valea le ngol menga wa ko apa mai le ai o mele ka o kala yo kala le fa mai le o lu se kulo o ngol kala le ai le mele ali se li le nga fa mai o so mangu ia le lo ko foi fe au la fa so ala le mangu ka e ro ia o kala inga foi o le upo le tua ai o manga nga mo songa fingi o te tinga kongi al kanga kale o le fangu kongo le avese si fa o kala ia ke fi wa nga fa ali ia o si uso la ali nga ka ele o o kala le o le mela le o kupu wa kuku mai lo le ngo o fa pe nga wa sai sko inga le ole ai mangu mai lo male leo ki ngao si no bakua fa o le la ko ainga kaki alfina ngalo le tua ai fai le mele manga o yele ngu isi fa o kala ia e fa pengan me le kupu ni sokako kaki alfina ngalo le tua ai fai le mele fina ngalo yele ngu kaki alfina ngalo le tua ai fai le me pule ye fai fea fai no ko fai fea e kaki alfina ngalo le tua e ke rola kala ke o ko o le unga o le pa fa ba se o li le unga kako kalo fa ya kako ya va ya kwa me o ki ai alu ia praise the almighty God e ke ko fie muri la me ke fango praise God ale mela le o kupu ya kako wa ka waso fa solo ako kako praise the Lord al makau ki ala le opoleli anga o isi o ngai makau lele o mai lu mai si makau pu makwa ke nei si makau pu o fa penga o le maliela le o le menga kupu le winga va makala ke lo kala mo kur kala lo kala mo le upole tu maliela le a mai lunga makau pu nge fa mer kala ris fa fia tole ela ko kala mo le ko lo ku faula ngo ame ko fa so sa o le upole tu ko lo ku faula o le upole tu fa pe kala mo ka ngaka le lo ala ko kala mo ko lo ku faula ele au mai le upole tu mo lo langi fa bon le upole tu nga mai mo le kalesia le tu o e ke foi mai o le foi au ke foi ya o ngali kuspaia foi mai o foi ya o ngal kuspaia ale ke foi mai o kuspaia mo lo lang ai fa fe ko lo ku faula como le kalesia le ea mar muspe pa fai ka wiko ka lo fa ya ka ko wa le o le upole tua e fa penga nga auria a ko ya me o mangu ngumi liki o fa mbele upole apostolo paulo ya o le kau pau o ka penga inga o le kau pau ya le e songa ponga ye seila le se mangu ngumi le ka penga o kau pau kai mirgei fa pe inga a oli uma mege o le upole tua
Ia ngiso kako, o feta lai mai le tua. Se kuro wa. Ngiso kako wa makanga le ko abanga doctrine sal kuspaya. Po teaching sal kuspaya. Awa fa mo kasi umma mo me fa perfkanga. Fa mo kasi umma fa perfkanga. O mea nga le kaulanga ye loko ngiso kako. Ke fa kalkali si fa perfkanga sa. A wale ai ma se ko ke pa kaulai. Fa mai le opoleni, a sa se fa perfkanga. Fa ma ia fa ma singo e si vai. Fa ma singo e si vai nga. Ma vai pea po se mea mai le tua. Ai sea, nanga ye le nga ese. Ka rofa ia kako wa. Ua makwale au yo kako ma fo fa ngi na. Ma fua maisia wa makanga la u fa fo le upole tu kia ile upole tu ai au mai ale philosophy o ma fo fa o tangata e a o ka winga o tangata ka lo fa ya ka ko wa o le malo le tu e va piapi narrow path e alu ye yo ko ikiki la to te mawa mau fale ye ko ititi ya ila to why because ole wale ka uole upu mongi le ni nga ila to oe olo ngala la mongi le upo le ni mala ngona le si leo por si fonga al leo ma mo si bala au mai o me lo pole li o ma mo fa longo mai leo ma muli mai atia o mai okay loa ma mo e loa we o ma mo okay loa ma mo o te bala au ia o ma mo e tu sa mo la to ngo si fa o kala ya al mele ka ko Yesu, ai não fala, Yesu, ai não vai aí, le tua, ai cara papa, você, esse curoa, vai ficar aí ele a mãe com você não, leo com cau com marma fofa se vai nga, ou falo logo no Facebook ele se achou, lá uma lola aí ele orisi camari e o seu caco como olha o de cau com ele aqui, oi por ninguém camari, vai para o meu camari e o cau com ele aqui, oi. Olha o le kau ko po se foi feau kamari ole kama al mali la le me nga u nga ye nga fa mars alu ka ngolo kuspaia ole mela wa ko por kuspaia wa si mai le opo le tua fa mai la ia le ola nga fa makalainga ka ko vai fole ya mose marona nga fe kalai ile tua ai le uskai Asia, naquele fa coco ele o pole tua. Na fa cu le tua ele fa cala ele papa ela cu foi moje como que kilo ele papa. O coi marona como que kilo ele papa mo fa me la fa fenga punga mo se vai com ornei papa. O lo que camo recite ku ya que ole o port kamari ile nga fai. Na uma la ele fa me lu ornei papa, ya nga uma la ele ora me ole le ka como mose. Na kaya mo sere y el papa o fa con le tu fe kala y la con se kama so salo el papa ko kala y el papa fa lo punga mo le fa fo le vai alo ke mo fo pesuli anga e mo fo a o ile menga kofia o ke kango e fai a o ke kango fo de kuspaia y o le mela le maua ya ke o pe kango kuspaia si i malole o pole tu ai si se mai le o pole li ala fa longo mo yene la lolangi ko fisiringi a ko ale me nga kero ku ka ro fa ya ka ko wa a o ka mari ia o nga fe ko ngol kuspa ia fa minga maso saloi mo se malo o nga fe ko ngol kuspa ia fa minga la wa ku kilo i male kal ko mo ye ai le se ko su e a el ma fu anga le o nga sasa ye mo se papa mo buanga fe kala ye le tu mo se kar papa ka ye mo se papa longa luanga fa ku le tu fe kala ile papa ai la ku mo se kar papa asia o ngor ki ngao longa loko ko bombo fa ngau sa vai ka lo fa ya ka ko wa ale fa ma ka ngakale yo le fa to mo se ma ro na ki kilo ne papa fa fe nga punga se vai ko ngor ngai papa ka lo fa ya ka ko wa lu ko fe ai sala bo ilu mo le tua ya le a menge ko ya marisco ki a menge le man malama ko ya ka lo fa ya ka ko wa a fa kere si makuo si kamari ira. Praise the Almighty God. Ele via ile tu nga me afa filongia fa solo akole upoleli. Ale ke amenge. Ya la ba kwa se ya amenge ya. Ya la ba kwa se oli de unga ala ke amenge ya. Ka lo fa ya ka ko wa avema. O me onga iru mole tu wa so malia ya ka ko. Onga le va ainga ka nga ka wa kilo maka fartangata.
Kalofa ia kako. Praise the Almighty God. Hallelujah. Mafapengaunga. Te kifa isolo ai ko keni. Praise the Lord. Perta wala. Sa bola tu no pele. Fai fe au mai le o fai fe au mo fa winga ele tua. Ko fie ele tua. No. Kalofa ia kako. Al mele we kako. Ua vali langu kasia o ma mea uma. Ua o ele luko fe ai. Ua fa pengaunga. Ua vanvaria. Ua fa mai ora o nga le tua. Al luko fe ai. Ai sea. Ua feu lau fa longo le upo mongi a le li. Ua feu anga ye lau fa longo. Wa ele fia kao fia langa ile o nga kasi le upo le tua mala ua mio. O ngai fa kau ke e la ua mio ile upo le li. Au e ke ika. Mafuanga nga le ngai kai kako le upo le li. Ngai fa kau ke e la ua mio nga ye. Praise the Almighty God. Ai anga fa pe anga hampo lo loto e alaine le male upo le tua. E ki nga e foro nga ka. Ai ko e au o ile upo le li. E ke koe pi yama ile upo le tua. E koe fafango ile tua ia te oe. O oe o wakali. O oe o wafine. Praise God. E mua mai ki nga. Awangi mga kuka koe. E ka ose mea karikari ngofie. No. O lea o inga le upo le tua. Pole sasa le upo le tua. E foro nga ka. E ki nga. E a hampola ye o tato loto. Ma accept the fact. O ka koe se e sao le tua. Se au. E sao e tama. A le mele wai e kako. E sao au. E se o e le tua. O la upu e se la upu e sao au. Ka rofa ia kako. Ua sala mo inu mo le tua. Ia la ava kwa ngai pio pala wa. Bio e fa me se le tua. E fa mai le upu le tua. E le se pipelo e longa fo. Ka rofa ia kako. E le masao. E se mea fale makao. Ele o yese pou liuli ya te ia. Ele o yese ang sala ya te ia. O ia o le ato atoanga. Praise the Almighty God. Ya ruf ka hofin ka kouma se kuroua o ngisi o kako o fa penga nga o malosi no me langa le au nga ele upoleli le fa penga o fola wa kako tusi da roma suma lua e fai kele singa lo loko kusi da o kusi la le o kele nga mafakia ko kele ai le nga le paula o kusi mafakia ko kele o ngisi o nga pa nga lo fa penga o ka winga ile o langa o kirisiano o le upo le tua. Praise the Almighty God. Ia se kuroua e o al pokalame le whanga solo ia fiafi o aso lulu. I vala i o tane mava po husbands and wives e au lele i le upo le tua. Ko fia ka ko e counsel i lea mea ai le au mai lunga le chufa leli. Ko fia ka ko e whai o solo a mi o nga whapea. Divorce ange i o wha commit a tautui ange i o ai fa mai o mai ile loku makakala ile loku kakala ile loku ka rofa ia ka koua si fa uka ia ilele ai o seola makau i lumo le tua wale ia seola makau i lumo le tua ia o le mela wa yengi so ka ko makuale ia pa wale mela ia ngalo fi fa longo o le sua fo le tua le tua tamale alo male anga pa ia a menge ia ka ko o fa o langa ka ko mo kirisiako ka lo fa ia ka ko salamo ka ko no mo le tua. Praise the Almighty God. Al mela le mafakia ngi so ka ko fa mai lo la ia no ka po suma lo tu si la roma fa mai ole nei le au soe o te ayo ia tu ia te o to ono le lo fa muti vale o le tua. Yo tu ina atu o to tino ile tua o le taulanga ola ma le paia ma le malie o le mea le ai tatawai ono o to faia awa foi to te amio fatasi mal nei lo langi ai petai ia li liwina ile toi fuata ino o to loto ina ia o to sue pe se ale fina ngalo le tua o mea ua le lei ma le malie ma le atotoa awa o le alo fatu noa watu ina mai ai a te au o te faia tuai a te o to uma awa le fasili le manatu o se tasi ile mea wa tatau o na manatu ai a ia mama le manatu ia tusa ma le tō finga o le fatua tua ua taitasi ma tofu ai mai le tua. Praise God. Jifa ukala ia whapenga ona mama le manatu ale almelo wa yel ko kelo ngi sokako wa makwa ele al mafufau
ele elea me e loto ele elea. E mama me ye loto mama. Praise the Almighty God. Alfa kamo enga nga lefa kamo enga awange mga kuifusi si fa silia songa mangaku ile me wo fa penga fa ka okonga ile fina ngalo le tua male upo le tua aisia langa ko ke pakaula itatonga ko fisili la ia le tua o ile tua ya tetato ele kai de fa pele upo ngisho ka ko ile tua o oyo tama le tua tama a faila ka ko ke ka winga o ia o tama longa winga la e kula ka ko le kali ipo a finge lumo le tua e ke lola perform o la kali ipo o la finge lumo lo tama e ke fa alo ile tua fa naui matua se fa u kala ia ele nga kala lo fa alo lo ska il fa tonunga lo tama ya mai ati oi ele nga ka ile al building fo le bafkanga mafanga o rua mo lo tama aisi alanga leka ka winga le tua lo tama e lema faila o ka ko fai mai tama pe au ngo male ngango le tua ngalu inga yo fa penga o kangia ko yo ka ko nganga ya te ya ava le tama praise God alfa aftaila le lo tato tua e ba fai o ka ko avele mga ko malango nga foile o opu ku fa solo la ya lu fa ka uloko e tato nga ka wala ile oile tu tama nga ka yala ile nga pawanga le au se upo sau mali nga lango nga ba to tono lo loto o wi o lo tama le ma se mea wai langa ile o so kanga o male nganga o le tu ele o yese ro pikanga ai se alma fo anga lenga le yese ro pikanga male nganga o le tu langa ke le lo yesu ke viso ka lo fa ya ka ko o le awala le tama ai pa walo awala yo o mai nganga o le tu ya te o mo yesu ke viso praise the Almighty God ka lo fa ya ka ko al mela le ro ku pungi so ka ko nga ola buko ela kalaka ile tua o loko mamao ese me maleli o le loto e kakau nga pipi nga i mo le tua praise God o le loto tato e ao nga kombu ile tua full of truth le loto tato kaukia yo le olavo o ke la ngonga e lo engi shoka ko ia le tangata ne yo oi foi ngor tangata sorry wangalo ya ule ngor tangata le ngala ko abakaya Salvation Army William Booth o te langona ilo inisio o tau tangata le William Booth yo ila tula ngi nga fape nga abakaya le melo Salvation Army al tangata le is a great man of God ai ko ke pa kaura ila Salvation Army le taimile maka ngo fie yo le ngo le ka ufa pupu ngi sio ka ko selvo ka lo fa ya ka ko o le au ka o le fa tanga Salvation Army au tangata o le tu o ka ka fa o inga nga maka e la mar ka ka ngi o William Booth o le tangata le ye se ku lo o ka ka lo pa u yo le o tangata a ka ka fo ya ke le nga ingo si ya ko ke le ka le pack ko le late 1800s ya tangata le William Booth mangi sio la ko nga maka al mafuanga la le linga amaka ya la ko Salvation Army inga ya fa penga nga e au mai me inga ya support ia mo ai nga makiva iko kongo le kalesia help ia le ya mo nga ka poverty ma fa penga ole dedicate ila le olanga ila tulangi o me la ye donate menga inga donate la ia le la ko nga ia si fa au ka ye me Salvation Army le we ye kemingi fa le longa makai kupe ya wa drive or kupe ai ko kofu ko Salvation Army kemingi o pese fa longo ai o pese al lolangi ka lo fa ya ka ko wa rancho le kangaka ele maka ka u ile tu or kangaka kongo ala le o William Booth or kangaka sa fa penga nga sawa inga ko kile or ko lua la tangata le William Booth ole tama ita kamela ole kiki la ya le ko lua ka le nga ya ila le kaimi nga sa o ilis fa fe au ya si mal la ko fale nga la ko le ke kiki la ka kala fe ko fa fe ro il fa fe au le nga sa ula ia le ka mo nga makua sa ula ke kiki la ma serve ya lu serve ma fa penga o mala ia le taimi fo ile lo walu vai fe nga kule vai fe au le mali liu mar ken kiki le bulanga upu nga fai for my you have a good heart te rola tala ya che oil kala angor ken kiki le for my opo oma nga wa fa longor ken kiki le upu le olang ka kalo le nga fai le tua Lord show me my heart o ke fia mai moi lo ufatu lo loto
O ke fia mai mohai, langa lefa mai kala ngakale, I have a good heart. Please Lord, I want to see my heart. Ka kalo ar ke kikire malingi o ngolo imaka ilu mo le tua, malingi o ngolo imaka ilu mo le tua, ke ilo nga o ai disipo, nga faali e le tua lo ngalo. Praise God. Aleloto is full of Jesus Christ. Praise the Almighty God. Kangakaya, they were all kangakayo kor kala le. Fair o yai le kala le kanini. Fair o yai le kor kala le. Fair o yai kangaka prayer warriors o fair o yai. Fair o yai tangata ayele to. Where are they? O fair o la fie kangakangi. O fair o yai kalo kangaka, Lord, show me my heart. O fair o yai lo tole, show me my heart. I want to see my heart. O fair o kakia, is it full of Jesus Christ? Is it full of your truth? Alan mele ka kon kending nga le leua o le upo le tua kala li nga lo fali. Kala li nga why? Because of our hearts were full of the lust of this world. Le lasi o nge yo langa. Wa kombo e to tonu o tato loto. Wa no longer ko ku fia inga tato le upo le li, ma ko ku fia inga tato nga lala ya ke riso Yesu. Praise the Almighty God. Al mele ya se kulo wa o mele o le la hunga le upo le tua inga ya burden the ecclesia mo le ecclesia to get right with God. Sifa hauka ya o le upo le li le ko ka o ko kongo kanga ko le ecclesia. We have to get right with God. Why? La o le ecclesia wa ambaka ko fo I ku manga lolangi. Wa ambaka o ese liu ese mai le tua wa ko fo I le lolangi. Ala fa pe nga kangi il fina lo le tua ma ko I man fina lo le tua awa ke ko fo yo awa o nga se I mai o le tua awa ke ko fo yo come to the Lord sao ya ke riso Yesu come sao le melo ye le lo fa tu no le tua sao I wa ka kala le tua fa mai mo ka ko I lo nga malo makala le mesijino pa ia ka ko ke un fale ku al melo ka ko esha wa ulo ku I le tua wa ko fa sanga lo ko lo langi Kalo faya kako wa ale family upoleli awa ko kako ki abio fa kasimbangi lalang. Praise the Almighty God. Awa asha langa nga se I mai ngi sio kako. Na be ese mai tato mai na mo bele ifo ku pua mo me fa penga Se kulo wale upu fa penga nga fa marosi nga leila O manatu au tula lea o e la makapenga. Al kala sa fa penga nga fai ka winga o kala mai ko kusida le lua tupu al ka po ko ngisho ko ngai mal malam mai el tala na inga o fa penga nga sa fu nga kangi o ye rapo le kupo Israel sa ia Yosfa ko mga ola ke o fa ka se ka ia ai ku kusale le ala nga upu nga fai le fa nga le upu Yosfa ko nga fai ya ye rapo male upu Yosfa ko nga fai ya apo si fa o ka ia Al mema kau kia la le nga waku kauri kau al fa pupu al kala po ale le waku sau al fa unga al maka upunga nga ku ila ia le ole kupu le mo api lunga ole pa fo ile le mo api ya au mailo nga kali po le maku ro nga kali maku au ia nga sui kulanga ia pe au kia ve makupu o mo api ya au maila ile ma osiere kaulanga osiere kaulanga ia le ku ale ala ko temas Kalo faya ka ko ar ke mongi le mea e fa penga nga susungo ya la ko fa nga inga ya abako lunga la me ko purga ka le yo mar ka wa salu ya nga ko ku e ma ko e fo yo se fa ku nga ma kwa ku yo se fa ku ko ki kilo ya yo rampo asha la nga ole e fa penga ole ka li ya nga ka le wa apo por ka mai fo al mai ka ilo e se pela Le langa o mai anga I o mai fa penga nga sika ko kanga ka le tua nga ko fisiri vo ia nga ka le fa ko ke fa lo ma se ko mai le tua o mai lo la ia o mai o nga o perfecto le tua ka le saia al ka o va ia saia ia o rambo fa mai langa o pu ia o pus o nga fa ku ia ke o ke sa o ke le fia pu pulo ia ke o alo su e perfecto o ka mama o ki nga le fa ia La me wa sa wa yu kele fia wa ia ke o kele fia kala ngoa ia ke o asha e lo le ia Elisha ia or kanga ka ifo kupu or kanga ka fasan kau ile tua ai fa mai la ile kanga ka le tua ai o ngo le ke lu o mai ma le fionga ia Yosfaku or kanga ka le tua le la mafu o ngo ba ku le upo le tua ia ke o ao yo kele fia wa ia ke o te fa u kala ia o ko yengi shoka ko e fa penga ke nini
ke vai ko loko fe ai ki nga ilo loko o ke le fie vai ke o ilanga oi e ke le akua ile tu lo ke akua o e ke akua ile lang alu yo me ro ya yo ka ma ba ki nga e ke saili o la ko perfeka lo wi fo ku pua ai se ala ngo sa kangi lo ka ma ka ro fa ya ka ko a o ko yengi so ka ko e fa pena ala ndelo wo ye ko ke lo ngi so ka ko waka waso fa le nga o ka ko maka waka ko le loa me ka o le ifo i kupua mai me ka o ka ngaka o le tu wa le loa me ka o le luko fe ai ma le au nga le tu wa le loa nga umala ile e ku lo li fa li fa me ya au ke fai au nga le tu o se au nga le tu pe a fai o le luko fe ai lan be le nga au ya inga ale mangingo a upo le kuskusi e ko i a me ka ka ro ri sei alwe so ke le fi va ya oi kere abakua se upo le tua ya ke oi alo sa ili o ka mamo ki nga alu o ya apo ko alu o ya ispela o fe o ya apo mo ispela ka lo fa ya ka kun kausami e uri praise the almighty God o ya perfecta pelo nga o ya au mai nga o nga fa ke mongi e o ka winga i o ko ka lo fa ya ka ko ai uma enga fa me ani foi fe au ko ke foi au nga le tua la foi au nga le tua ka lo fa ya ka ko wa fa pe inga i lo fe o ye au nga le tu fe o ye ka u mai po fe o ye au nga le tu praise the almighty God o ke le fa nge au nga le tu lo ke fe ku mo me ru ko fe ai a fa ila o le au nga le tu ai pupura le yo baka kala u ka ringa nga ila mo nga la ye le u po le tu praise the almighty God ai si ala ngai au ri siru ko fe ai ri siru ko fe ai ia nga kau fai yo ai ala ia le susuru ro masinga kau fai nei nga idungo masinga ai bala au le masinga ka ro fai ka ko ele bala au le tu bala au masinga praise the almighty God awala me fa ka si margela lang praise God ka ro fai ka ko an kau kia ia la ngole uman kau pule le kau fa so solo kau pule mamar manatu tata awange fa siria sa upu pa o ke de kala ngole upu le tu ai fa male upo la poskolo Paulo le lofa tu no le o le tu o fa penga fa me wa ko inga mai ya kia o ke ka winga ku ya ki oko ta watu ya te oto wa ko inga mai ya te e ka wa ko ya ki oko ale poskolo le e fa penga mo moli inga ya le upo le tu por fina ngalo le tu ingu ese e ka ko o ese se o ke fia inshallah e wole o se inshallah o o ngu ese wa fa penga nga ye ko le kalesia le Karo faya ka koua a kalala nga fai le amo so pikanga i le kingo ya Israel se vanga ngala oi e yelo piko Israel ya nga kalala lo nga fa kau yo ya Israel ai awal fia so fuka ko fia Israel ele ka ko ni Israel o ka ko o ese ya fa ku sa bola tu no pele ai fa mo Israel ya o manga o so vulu si vai nga mo ba ko le los try po Israel feo lo ngo ingo se furu fa se furu lima try po Israel Kalo fai ka koua. Praise God. Al kau kia la le ma. A wo fa pe nga kia yeleli fa ka waso yeleli fa ma a yeleli loko Israel. Inga ya au mai upo le tu ai mu ese. Praise the almighty God. Le la yo so rola risi au fia ngu le au fia Israel. Se i mai lo lunga ma ka upo skua. Au mai lo ma fa mea o ma ko o salvi. Ya salvi e salvi como le kalesi. Au ke fia salvi ele o salvi. Praise the almighty God. Ele o salvi. A foi kalalo nga fa kau yo Israel. Kau yo ya levi. Ia o salvi la ngai pakingo o le ku ai ngo salvi po le ku ai ngo levi. Ai a fa pe kalangelo nga fa kau ya marioko. Ia nga kaya nga o marioko kau yelo nga kalo fa ya ka ko pe kau yo ya se kuro wa ya ku ya anga po ku ya ku apo kama inga pe kau ya pa ufa ia kala ngola wa ia nga pa ufa ia nga ka pe kala nge kau ya pa pakeka ia nga ka nga ya pa pakeka ai o kala fo ka ko makai kupe o nga le kupu ya ka ko fi foi kupe man makai kupe na ka ma fa ia la e fa pipi ia ko nga me fa ale le se kuro wa ma yo ma ko la salvi la sumaya la salvi o mai la salvi e ki fi foi ka como le kalesia ele ko finga salvi o ia karo fa ya ka ko ia se fa o kala pe o fa ku ya ke o ngisinga o maka o pole como le o pole tu
Awa whawhilongia whasoro a koe ko kele. Wai, langa ese moro fie le kupe ro makai kupe. Wai a kua le kupe, wai a lofa le kupe, mai whasini le kupe. Ka lofa ia ka ko olowo langa e operator le kupe. Wanga mu kupe whasoro a koe olowo langa. E whapenga ke kaukala o le kupe, ke moe o le kupe, ke ala o le kupe. E ke ai o le kupe, ke savali o le kupe. Se kurowa ke ka ele o le kupe. Te vai, o ore kai me ke whapena ke kofu ale malu o le kai au o le kupe a. Nga o kupe ke la unga o le kupe. Salabo, ilumba o le atua. Makai kupe. Salabo, ilumba o le atua. Praise the Almighty God. Get right with God. Hallelujah. Nai whambai la ia leo o lea. Salvi. Ha? Salvi? Karo whaia kako. Fia salvi. Salamo ilumo le tua fia salvi ele o salvi. Praise the Lord. I kai pe mai ki ngai pe. O ke paki au. Mau hallelujah, mau amen ai le tua o ngoranga au. Praise the Almighty God. Ele kai me whapea. Whawhekai ai le tua o ngoranga au. Se mangu sau ale kalo maka o lea. Ma whapea ngawa. Valea kwa ia I, se sea kwa ia I. Kakaya kwa ia I, avakwa ia I o le whawhangonga. Ka alofa ia ka koua. Ale mangingo ako finga I kongo le ekalesia. Oye, sau le tato aposkolo, sau perfeka, sau fe evangelia, sau ia leo, sau la ia le o feo kongo ia o ia salvi. Ai uma o sonisi aposkolo fa mai o mako o salvi. Ai sea, o ngal makao por spulwa. Makao por spulwa. Ka alofa ia ka koua. Ai sea, o ngal kupe. Au mai la ia le I uma, e se kuro wa le afunga ko ia nginga foi lungo Facebook angi. Kama foi le solo ko au mai foi se ekalesia le fosu kupe. Ti fa au kai. Mangu ange male le ori si ki ngai ko yo. Oloko finga loko lua. Si fa au kai ai Mangu ange lunga o kawai misa. Bo misa bo luko fe ai. Se kuro wa. Ka ko foi lili waka ko vai ngi mo meu kaifau se kuro mela o ke lo foi ako kaifau le ai mo meu kaifau aku ngela se ponga ai vi vol palasil ponga ai vi poleale le kaifau ko inga foi lili se ku ba al ponga ai o me ia vai ko foi o pengi missa no ngol ponga ai nanga le kupunga ko ngolo ku ke mingi ngale sawa ku pe Pisa I lungo kupe. Misa I lungo kupe se vai. Wa fahali ai amare fiu la vale o risi lungo kupe. Ai so enga. Sole olla au makai kupe so. Pau ale me pisa ai sa boa. Oi wali wa ai ka ko kupe. Ai longa ko ke roma ko afu ngari ai ai foi fe ai la ke le ma fo fa wa. Oi ke foi moi la wa ngari atua. Ai lo foi fe au kupe ke au foi mai. E ke ai kupe lo fio lo vale va ka ko du moi lo foi fe au ka lo fa ya ka ko wa. Ke ia le mo ka ko wa. Praise the Almighty God. Kama foi le lo se menga se foi mai ya tato te ave fa bua foi male. Mare fa alo fo ile au ngale tu o lo fa pena ona se mai lunga yo ngal fa lo le au lo ko ile o kasir kala o kupe ma ngoi makai kupe wa ngoi chama ai lo fa fe au ma kwai ngoi ke chom ko au ma fa la ngi la ide o ngale tu se fa u ka ai sue ngole wa ngoi e pastari ka ko kupe ria wa ngalo a ko upu yang ala fo la mkanga se fa u ka sa mo le tu pele Salamo ilu mo le tua. Praise the Almighty God. Ake va ko le pao. Sole to muringa li le pao mai teve tua. Se kuro va asko ingo teve tua. E pe o le pao mai tai se ni si kua. Ka lo fa ya ka ko wori. E a ko mo yo ko nga benga le vanga o me fenga lo nga ko palasi ko sko inga. Ka kafi mai ya. Ale o fo finge ya chole. Le o fo finge ko kua. Alofa ya kako makwakia ya ikole tua male haleluya male amengele ngoso le amkanga le besi uma angi le fao le kupe so enga ai wa ai ka ko kupe ale kupu me ile so menga le mangu me ile so ya se kuro pe fe al mafkanga sa o ya on makaukia ngale me angale wo lo fe al ke dia pere nga fa makala ko mo la ko fa makala fu
Sa lola ia le ske o kupe fa ma vai. A mai uma kala o kupe, a mai malkusi foi lele, a mai ma penkar foi ia mo ko ma fa ko fartua ia. A sau le sunga le il fa fenga po sunga kaika. Fa lo ko ia lo fa ma vai. Ia ore al kusi le fa mo mo kupe ma kala yo kupe. Ia ma fa ma lu ko. Wo ai ai si vai ngor kupe ia. Wo fa nganga ai si vai ngor kupe le kalesia. E si fa ia fa fe kaya ele la ma le lo ko si ke uso wa ka wa kuai wo ai mo fa nganga kupe le kalesia. Longo lola yele la ngalu ya a suru su ka ba ma ka fo riski a ko mo a toli e nga mangu yang ya lo ko le upole tua nga fo ile fo se lo ngale ringa po e mai le ringa ba ba ai ile ringa se lo nga ma kwa ka o se me malos si fa u kala ya angala kala ka mai o maka ye ko ke ia ko ka kala le of a ka kala le of ke ia ko fa sa o ka sa o e ma fu mai le kupe money! For the love of money is the root of all evil. Ole mana o tele le tupe. Ole fapo ngai le o mele anga uma. Ka lofa ia ka ko wa. Wa e fal pui pui ya o le kupe. Wa e lima kango vale ya o le kupe. Ye se kurowa ka ko e se lima kango vale e se le lima ke vole se kurowa lo fa funga. Wa le popoia ya la kango o le kupe. Ka rofa ya ka ko wa ila mai hau maka kama we pring per power ke sia vole chiching pawanga mele fa longo ye u kanika ka rofa ya ka ko mau maka makwa fe ila fi ma o kupe lo kalmo. Praise the Almighty God. Ala onga irumo tama onga ya tama eswo monier ko kele salamoka ko ilu mole tua. Praise the Lord. Ya fa kaile leli. Praise God. Yang au isinga yo ngai bai. Salevi. Awe ke fi salevi ele o salevi. Salabonge ilo o ngai fi salevi. Me ngai ka o le fi salevi ai o salvi. Salmo. Ka ro fa ya ka ko wa. E ke fi chawe ka o me kia. Chau ka o me kia. O nga fa fi a makamale aposkolo ka wa ila lorki a kongo chawe ka o me kia. O fea kongo le ekalesia a ke riso Yesu e Yesu ko finga salvio ye ko chawe ka o me kia ka rofa ya ka ko wa a fa yele ma fa nga ka o me kia o kongo le opolo ai au ke o so ko fenga ngwa ke o ke ka ngol fa ka fa lo ka ngol kongo le ekalesia de ekalesia ke riso Yesu o fa vai o ke riso Yesu kuskusinga la apostolo nga o mai kongo le ekalesia chawe ka o me kia o po fe o ye salvi kofi salvi o kongo le ekalesia. A faila le esko fingo salvi kongo le ekalesia. Salamo o irumo le tua. Awa ke awa o pepelo i kangaka. Ka alofa ia ka koua. Awa ke fia salvi o ngoro manga o kupe. Salamo o irumo le tua. Praise the Almighty God. A faio o apostolo le o salvi. A faio o foi fea o le o salvi. Awa ke fia salvi fuele o salvi. Ka alofa ia ka koua. Salamo irumo le tua. Praise the Lord. Awa koe kaukala. Se kuloua. O ele ke maua. Me fa salamo nge. A koe kalangor ko foi fea ia ke oi fai mai o la ko salvi. Fai ia. Fea kongor kuspa ia. Ko kongor ekalesia ke riso Yesu. Fai mai o la ko salvi. Kongi. Fea o ia. Dan me ka oi la ko foi fea koe ka o salvi la ko. A fai la salvi e kalangor fa ka fa ia le tope kalangor ko fenga kwai. E ngaka ia ko or ia salvi. Por salvi ia o Israel. Ele se me la fa pi e formu ese ia Israel. E o ele isala e ru kaimingi ale salmo mo ia ke viso Yesu. Ele sao le malo le tua. Why le ngalu le kalesia. Praise the Almighty God. E o foi ala ka ngako ngu ese ale salmo mo mai ko le kalesia. Ia ke viso Yesu. Ele sao le malo le tua. Ka lo fa ia ka ko wa. Awol fi o so fo le kalesia kausi me Israel. Ka ki a me Israel o fe nga le tua mo Israel. E se a fe nga le tua nga mai mo le kalesia. Ka rofa ia ka ko o le mawalunga ngar ka nga fa ka winga ye le tua nga ekalesia le mana o toto ke riso Yesu le ala o so ilangi so ka ko se kuro wa kala ngol ka por sfurwa fa maila ia le kuso mala ki wa curse ka ko ile curse wa curse ka ko ile curse
O ake se koe se kanga ko le tua fa mai ngam fa ka winga manor toto Yesu. E kele fai kau e ko kongo kuskusinga ila ngai kalesia. Ele ko ia se me nga faia i lunga la lo ngei o nga po makali e mo fai mka me singa le lo fo le tua mo rema. Ka lo faia ka ko o fa penga nga le manor lo toto fa ka winga tato. Ele mo fai mka fa sala inga tato o tanga tole manuia o nga ke riso Yesu ka ko fa ko kua ya kia. O fela o ele ke so sfulwa. Al ma fo anga le nga o so lo fai fe au se kulo wa a. O sola ia lo fai fe au fai mai a e curse o le curse e ko su e ngo ngai nga oi foi ku per sfurua ka lo fai a ka ko wa oi ko ke fai a sfurua ai ko ke le lor ka ki anga le kula fo ngor sfurua. Praise the Almighty God. Oi ko fai ka fa le kuspa ia ma fai le anga ngole tu sa we fa makala ya oi le poleli ai a wole o so ka ko fa mai le kule a ma fu mai le wa ko muro ma fa fa le ku pe la nga lo ko e pu i ba ngi la lang. Praise the Almighty God. Ka lo faya ka ko wa. Peo le angor ka accordingly le truth for Keriso Yesu. Le heart of the gospel. Gospel of our Lord Jesus Christ. E peo tai ngau ka ko langa. Le ola maka ka o ka ko ilu mo le tua. E ola anga ila na kala le pe kusa malanga upumongi. Le nga karinga ai ola ka ko le ola fa pa yenga. Le ola le maka o ya teia. Fa pa yenga. Ola ile amio tua. Aisia, la ngai le vala winga tato wele tua ya amio le anga. Aia fa pe ngaunga. Ola fa pa yeina. Praise the Almighty God. Bi ile tua kele ngai ngame fa pe ngaunga fa fangu e ka ko. Kala mo ile foi seu, mai fai ile foi seu. Praise God. A fai la ile fa mal malamba ile foi seu ya ke oe ma ki ngu ile foi seu. Ngai lola ile. Ola e ala foi fe au le upo le tua, ala kiki le upo le tua. Le fa kau ke e le tua. Sola e se mai ai. Praise the Almighty God. Ai a fai la e kala ngo ko le foi fe au, ala pi ia mai le foi fe au, ma fa mai le foi fe au. Yes, that is the truth. Kanga ka ngo le tua. Ai o ku ia fa mai le foi fe au. No, pepelo kanga. Ngai rola ia so le e a ni fa le longa lo ma kai kumperi, ia piki mari e no sia ako. Fa ku sio ko rua ma sia fa ngau te pate se ka ko mai asia fa mo fa ka sia ko ya ma o ko nga doesn't matter pe fa pe ngau fa mai ga mo fa ku o mai le ka ro fa ya ka ko wa. Praise God, hallelujah. Praise the Almighty God. We bow down to no man, we bow down to the Almighty God. We serve no man, we serve the truth. Accordingly to thy truth. We serve God accordingly to thy truth. Kako kele ifo inga kako ke ifo ile to moni to tas. Kako kele au ngai se kasi. Kako ke au ngai le tua. Kusa malanga upumongi. A o la le kai me fa penga nga e lo ile upumongi ele li. E fa penga nga e kai inga o ele tua e ke lo le ya la le fa penga nga. Na la kula ile e serve. Praise the Lord. Why? Langa lewa I loa le o lo fa penga e au nga yai ma le o fa penga fola langa. Praise God. E le singa me nga lo woso ai fa ma ya nga wa I au nga le tu nga wa I le ale ke le lo nga wa I mo le tu ka lo fa ya ka ko wa al pa wa nga me uska yai ka lo fa ya ka ko le uska I mo le tu na saura ia le fa pura o le tu langa upu e uska I langa upu nga I lola ia le o la me o lai fai. Ai le o sungi ngefu o kako ka mavolo mo moa o ka winga o kako yo ai o so me kako le ile o pole tua na kura mo valvalu ke o foi mai ase pipelo nga sala mo kako iru mo le tua. Praise God, hallelujah. Ya sa bona tu no pe ya fa maro singa mo kako ngef lui ka winga tato. Praise God. Ele nga ai foi le ya fa pengante fangu atili ya tato fa ke pa kaura ya tato ile li aro foi ya kako. Praise the Lord. That's all we for my tongue. Tamale le fa tele mola upu. Fa ne ina lo sof pa ia. Fa ne ina oile to moni to tas. Thank you, Father. Thank you, O Lord. Fa tele mola upu lo mato tua. Fa tele lo ta yala yo mato loto ina ye fa pena na fata ele mato ila upu. Fa tele le il fa tofo mato ni Somalia o la upu. Faftai nga pa ia le fa unga mamana
awane mavai le lunga ya te matou yo o lava ile aso te fa mana vai na ya matou ngaluenga ta Yesu ke riso le mana lo toto fa tai mo ne sa tonga e awane ave i matou ne sa tonga fa mo fiu lang sala fa tai mo fa tanga na ta pena ina fa tai mo le mata upo sa tau fa tai mo le ola fa pa ina fa tai ile ola ile a mi watua fa tai tele lo matou watua le o tawino i matou i yala tonu uma ala ufio. Praise God. Te male liye le ase me o matou so na faya fa mangalo ya te matou. Fa mangalo so matou sisi. Fa mangalo so matou fa santau ya te oi. Fa mangalo so matou le lo la upu tama. Fa mangalo ya te matou fa monbor. Fa to ese ya te oi le liye. Fa te tele mo la upu na fola ina tama. Lora mai a fose me matou te faya fa pe fo matou lavo o una ele nga. Faya tusa malau feta lainga po lau fatununga le liye. Par te talo le liye ta mai ne fiafi fa manuia so matou tunu pelo saboa. Par te talo ia la be ina niso i lato. Fa rise mai ele liye ni toi matatau ia te oi. Au mai enta ngata o le tua lo matou ri. Ni ia lau fio. Le ngata i lea ar te talo amo so matou tunu. Au Samoa ina ia fa penao na. Au mai lau fio e fai ma center. O sio matou tunu ule li. Ngata ile te talo le li mo le ai mon fatua tua. Ia fa pena na matou tutu mau ila upomon. Au ne o matou tau teva. Le tio fo ila upo mo tangata e fa longo ila upo ma fai te fatu selina tangata poto e fauro ma fale lungo le papa le li. Ele maru lui, ele pau. Pe a ona fta ya I ma fa lo longa ma foi. E au fo tende pisi mai ele sami le li. Praise God. Ni yo lo matou tua. Faftai tele lo matou tua. Pa mon wi lo no Israelu ta ma ona tupunga. Ola feta lainga fa mai e te toe liu ma la vea e lo no. Ai se urfale le ato toanga no e se lo matou tua. Pa mon wi lo matou usum tu fa fine fa ma fanfana lo fio ya te la to sawaina tangata valeina le nei tu la ta ma. Pa ma fanfana lo fio le lie. Ngata ilea ila to upuia I matou fai ya te matou ona o le tala lei ke viso Yesu. Fa mangalo la ufio ya te la to te talo ya la be ina o la to nganga le li. Fa mon via la ufio so se taso maua ne fa salonga. Fa mon via la ufio yo go ona ta maulo ta alanga ina la upumoni lo matou tua. Fa mon via la ufio le li ni so por kalame o bawu ngai lo bi inga tama. Fa fte tele lo matou ri. Fa mon via la ufio le li ya te matou Fenga malolonga o la sauni atu ia inisio matou. Famonuia la ufio nisio fenga I mangaluenga. Famonuia o tama nisi o fa penao na fa foi o la tosa. Pola pui a o la ufio. Sau sauina I matou uma le mana o lo toto Yesu. Wani ngaluenga to ilalo fa ina leli o lalangi. Wana tonu fiti tau fasiseo ana maile. Ta lepe mafale o ngai. Le mana o lo suafa ke viso Yesu. Tamaro te talo le tu inatu ia te oi. Fatasi matalilo yo matou lava loto si tia le ya te o foi se tasi e fia mo mir fa malolonga nei tula pa yane pa ifo au mafanfana ke viso Yesu o er faula le foma yo foma lori na yo fa penau na sausawina mano lo toto le mai flu ina man malosi e to ina mai la o fio moia pa yane o pa ifo lo matou tu ni yo er fa pe ifo le fa tele mo la fa malolonga. Thank you, Jesus. Le manolo swafa le li. Te maru matou talo le tu natu ya te oi. Ala tu lo swafa man malo ke riso Yesu. E ole mavalawa tuai. Amen. Amen. Amen ma amen. Vi yele tua vi yele li. Ia. Famunu ye tele le tua. Sa mo le tunu pele. Le nei foi ba ngole fiafi e pon nei foi tula. Ya te otou malava o fa pena na mau mai ar tato fa salonga. Praise God. Vi yele tua Vi yele li. Ia ngata foi lea ia abato foi ia le fa time man fa malo ya te otou malo fa pena ona se aina ia tato por clame se ia tato por clame ia fa pena ona fa tafen man wi ole tua le ngata foi lea ia di ia leli fa tele mola auto ngaluenga fita tu ngolo fenga ia fa mun ia tele le tua ya te otou bato foi fa time man fa malo ya te otou no fo talo mai mo matou fa tele mo auto ta sanga fa mun ia tele le tua ya te otou ia ngata foi lea ia abato foi fa tai mar fa malo ya te o to uma o fa pe na fa tanga ina foi ya lo ne tangata
ia se tulo wa e malo a foi tono lo maota mo lo lawa nei tula. Praise God. Ia o te langona wa leo a tono lo maota mo lo lawa ina wo fapenau na falongo e fo ia se tulo wa ia famuia le tua tono o to ainga. Praise God. Le ngata fo le tono lo sa ia fa yo folau no lo sa ma ua tato fasalonga e famuia le tua ia te oi ngata fo le ia fa fo e ngalue ma lo fa fenga luenga nei tula ma e maua mai e polka pa mo le tu ia te oi e fa pe fo te tonu lo to fa fenga luenga. Praise God. Ya le nga tai fo ile ya na usina fa silatu sa mola tu no pele yo tai au enga la pule lo fa le tu au le tu ye siola ma se malos le tu lai fitu o te ne sa mola yo la fa pe na tu la i mai le sunga ya fele ya wa fo se fa malos au mai fo ile o pole tu ye le nga tai le ya se fa lo mai fo ia i di inga fo ia le tua ia po senga fa le nganga ia tulai mai sunga ti akono ia felesi fu tol pai a ataiau le pe pule lo fa le tua o la so nga fu le al mato fa tu le tulai fitu le fiafi ia o tena ngona ni so o to o le sa ia le o to ia o te bia sa bo le tulai fitu le fiafi ataiau le pe pule lo fa le tua au le tu ia siola ma si malosi ia tama ia te ngona nei tula ia la te papena na tatu tau mavai e fa monuia le tua na yalo mafanau le sauni atu ai fo ia o nga tai au pe apule lofa le tua ia le ngata ile ia ni so to tai o enga ia la usu fo i nga luenga ia fa monuia tele le tua ia te o to ia le ngata i fo ile ia ni so to la fa pena na sauni atu fo i sauni atu fo i fa ngata po inga le sfo wa tai au ia la ngore se o tato waso ia fa monuia le tua le anga toi fo il fenga tapo inga tai fo le ia taulanga fa pena na tutuina i lu mole tua. Praise God. Oani meu toi ia te oi avatu uma i le tua. Praise God. Tapena tua nei taimi e o atu atai au pe apule lofa le tua te me poto le tino ke miso e te watu ngai ke on fire te watu marfa unga le tua le ngata i le te watu e fa pena na i le te fa tuntuina o i le me Praise God. O te ngata nau le tu ni eleli ia nei tu la fa pena na tatu fa mavai ke ro ngol fa mavai fa rua ia le ia fa mun ia tele le tu ia ti o to. Praise God. Ia te ngona ni so o to ia wole mafai ona matola lawina o to swafa nei tu la ia fa malu rua tu ile tu langa ia fa mun ia tele le tu ia ti o to ono swafa Yesu. Amen. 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 God bless.